តែអ្វីដែលយើងមានអវត្តមានដែលបងប្អូនដែលជាវាគ្មិនប្រចាំកម្មវិធីក៏លោកមានចាប់រវល់អីមកមិនតាន់នៅជាដើមហើយអ្វីដែលបងប្អូនតែងតែមានការព្រួយបារម្ភសួរសុខទុក្ខមកដល់យើងខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអំណរគុណផងដែរយើងខ្ញុំមិនមានការខ្លាចរអាឬព្រួយបារម្ភអំពីសុខភាពរបស់យើងខ្ញុំទេប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងហៅថាតស៊ូមិនមែនតស៊ូយកអាយុជីវិតទៅបដូរនឹងគ្នានោះទេគឺយើងតស៊ូដើម្បីប្រជាធិបតេយ្យប៉ុន្តែអ្នកប្រជាធិបតេយ្យតែងតែមានការយាយីពីរបបផ្ដាច់ការជាពិសេសគឺលោកហ៊ុនសែននិងលោកហ៊ុនម៉ាណែតណាដែលគាត់ថាចំណាយសពសារពើណាគ្រប់គ្រងគេហៅថាប្រទេសកម្ពុជាតាមរយៈការប្រើអំពើផ្ដាច់ការណាចាប់មិនដៃគូប្រកួតប្រជែងនយោបាយដាក់គុក13លើកបន្ទុកកូនឲ្យដឹកនាំប្រទេសដោយមិនមានការគ្រប់គ្រងហើយជាក់ស្ដែងអ្វីដែលយើងបានលើកឡើងថាលោកហ៊ុនម៉ាណែតមិនអាចមកដឹកនាំនាវាកម្ពុជាបានទេហើយអ្វីដែលយើងបានលើកមកគឺវាចេញស្ដែងចេញមកតែម្ដងហើយមកការកំហឹងនៃការព្យាកររបស់យើងថាការដឹកនាំប្រទេសទាំងឡាយណាដែលมันមានការពីប្រជាមានការគ្រប់គ្រងពីប្រជាពលរដ្ឋគឺมันអាចធ្វើដំណើរទៅមុខបានទេប៉ុន្តែជាក់ស្ដែងនៅក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរយើងមើលឃើញមានការគម្រាមកំហែងចែកចាប់បញ្ជូនជនភៀសខ្លួននយោបាយធ្វើឲ្យមានការខ្លាចរអាផ្សេងផ្សេងនោះយើងមើលឃើញពិតជាមានរូបភាពប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងมันមានការខ្លាចរអានឹងរបបប្រជាធិបតេយ្យព្រោះយើងធ្វើឲ្យអ្វីបំរើទៅលើឆន្ទៈរាជมันបានតែក្បត់រាជដែលក្បត់ទឹកដីក្បត់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនោះទេបាទយើងខ្ញុំក្បត់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរក្បត់ទឹកដីកម្ពុជាណាលោកជាតិមាតុភូមិទៅឲ្យរដ្ឋបរទេសអានោះទៅយើងមានការព្រួយបារម្ភប៉ុន្តែអ្វីដែលចាក់ស្ដាយគឺយើងមិនមានការព្រួយបារម្ភទេហើយក៏អរគុណដល់បងប្អូនជនជាតិខ្មែរផងដែរដែលតែមកសួរសុខទុក្ខនឹងការព្រួយបារម្ភអញ្ចឹងយើងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាការព្រួយបារម្ភវាជាណាបាទវាជាឆ្នាំទឹកមួយដើម្បីលើកតែជំរុញឲ្យជនបដិការរដ្ឋតែប្រព្រឹត្តណាអង្គើខូខើមកលើប្រជាប្រដ្ឋខ្លួនឯងយ៉ាងខូខើកាន់តែលើកដើមអញ្ចឹងសូមបងប្អូនខ្មែរជនជាតិខ្មែរយើងកុំសើខ្លាចរអាប៉ុន្តែក៏យើងមិនតបតនៅអ្វីដែលធ្វើឲ្យមានគ្រោះថ្នាក់ដល់បងប្អូនជនជាតិចាក់ស្ដែងបងប្អូនជាជនជាតិខ្លួនដែលគាត់មានរងគ្រោះពីការចាប់បញ្ជូនទៅដល់ក្នុងទៅប្រទេសកម្ពុជាហើយក៏យើងថ្លែងថាផលលំបាកព្រួយបារម្ភអំពីសុខភាពពួកគាត់ដែលជាធ្លាប់ជាវាគ្មិនប្រចាំនៅអេអន្តរជាតិស្រីហុងអានក៏ដាក់ស្រីសឹងកុនធាណានឹងកូននឹងចៅអ្នកទាំងពីរនោះក៏មិនដឹងជាយ៉ាងណាផងដែរហើយក៏យុទ្ធមិត្តបានន័យថាប្រកួតប្រជែងនយោបាយយើងជាពិសេសនោះគឺលោកប៉ែនច័ន្ទសង្គ្រាមទៅយាយីតាំងពីដើមមកឥឡូវបងប្អូនជនជាតិគណៈបពប្រឆាំងគឺលះបង់គ្រប់បែបយ៉ាងទុកបីយ៉ាងណាក៏មិនមានការបន្ទុកគ្នារឹករត់ដាក់បន្ទុកទៅលើគ្នាដែរបែរឿងគ្រោះថ្នាក់រឿងកើតឡើងជាយថាហេតុពីរបបផ្ដាច់ការគឺយើងខ្ញុំមិនរារែកមិនរារែកឬក៏មានការព្រួយបារម្ភទេបើហើយពួកយើងខ្ញុំមានការព្រួយបារម្ភម្លោះលោកសោះសល់ទេលេងលើគេប៉ុន្តែមិនអីទេនៅទេលោកសោះសល់នៅលើតែទោះបីមកគោះទ្វារក៏មិនមានការនេះសុខចិត្តសុំពន្យាពេលគេដើម្បីឡាយបញ្ចប់ដើម្បីចែកជូនប្រិយមិត្តនិងទស្សនិកជនដែរមិនខ្លាចរអាទេបើមានការគោះទ្វារអញ្ជើញពួកយើងទៅប្រទេសកម្ពុជាវិញក៏សូមបញ្ជាក់បងប្អូនជឿជាក់ថាខ្ញុំនឹងសុំម៉ោងគេឡាយបញ្ចប់សិនបាទខ្ញុំទៅហើយអ្វីដែលការធ្វើទុកបុកម្នេញទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយបំបិតយ៉ាងណាក៏ដោយមន្ត្រីគណៈបកប្រឆាំងវានឹងកើតឡើងមិនផ្ទុះឡើងនឹងការមានតែការចូលរួមចលនានៃបកប្រឆាំងនេះកាន់តែលើដើមមានការធ្វើទុកបុកម្នេញនិងមានការរើបង្រាស់អញ្ចឹងសូមឲ្យលោកខុនសែនគិតពិចារណាលោកឃើញធ្វើសកម្មភាពបែបនេះលោកនឹងរងគ្រោះលោកនឹងរងនឹងការស្អប់ខ្ពើមពីប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរតាមរយៈដាក់ការដាក់តន្តកម្មពីអន្តរជាតិអញ្ចឹងយើងមើលឃើញអ្វីដែលលោកហ៊ុនសែនប្រព្រឹត្តនៅលើកៅអីមន្ត្រីបព្វចាស់មិនយូរទេណានឹងមានប្រតិកម្មប្រងព្រឹត្តណាឆ្លើយតបទៅនឹងលោកហ៊ុនសែនវិញតើវាចំណេញអីណាពលរដ្ឋសាមញ្ញ4 10នាក់ហើយយើងយកមកធ្នូលុយវល់ពាន់លានដុល្លារដែលធ្វើឲ្យខូចខាតដោយការប្រើអំពើតាចង់ចំណេះចិត្តខ្លួនឯងទៅចាប់ដាក់ដើម្បីឲ្យបំផ្លាញសេដ្ឋកិច្ចជាតិយើងគិតមើលមើលណាយើងគិតទៅសម្លាយពួកយើងខ្ញុំដែលវាស្មើនឹងរាប់ពាន់លានដុល្លារយើងគិតមើលបងប្អូនជុំជាតិអញ្ចឹងហើយអ្វីដែលលោកហ៊ុនសែនក៏ព្យាយាមក៏ថានឹងកៃបបាត់ធ្វើឲ្យមានការខ្លាចរអាអញ្ចឹងទៅបានធ្វើឲ្យមានការរារែកអញ្ចឹងខ្ញុំមានមតិយោបល់តែប៉ុណ្្នឹងសិនហើយក៏បញ្ចូលប្រគល់វេទិកានេះជូនទៅលោកសសរវិញដាក់អរគុណចាំលោកសសរតបងមេងចារាផងដែរដែលបានមានចំណាប់អារម្មណ៍តកតងនឹងព្រឹត្តិការណ៍ថ្មីថ្មីកន្លងទៅនេះដែលយើងឃើញថារបបក្រុងភ្នំពេញហ្នឹងគឺបានចាប់មានន័យថាសហការជាមួយនឹងតំរូថៃបានចាប់បងប្អូនយើងជនជាតិភាគខ្លួនយើងចំនួន10នាក់
ta bất đồng mối nè à vậy để dùng bàn bài ca cứ đồng mối nè bàn tay thịt bất cứ miền bằng ôn chỉ chuẩn phía luôn này cho mối nè cái hà tha đó tầm nào cái nạp bạc chẳng cứ của mối nè đó à vậy để dùng khơi chạy đây tại bắt đầu à lâu ní cứ miền bong bay đà ra màu hơi chân sông chụp được số bong bật đói hay sông chụp được số bong hay sông bong cho luôn mà sao không đọc lên mật mật tích một lần chạp đa một cảm thì bà sông cũng chơi bong bà chỉ biết xua bong bồn chưa thông kiệt và hay chỉ biết xua bong lộn xo xo nâng lộn thì ra hay bong bồn đè nâng grab tiết nông bệnh tạo bà sông bong côn hay sông từ bọn từ lộn xo xo lên bồn bà có sống thay nhầm nó quân đó bóng mây ra để bán cho trong cam thì riêng này nỉ hay có sống ở quân đó bóng mình chỉ làm phòng đài ngày nay cứ việc mình bỏ dưỡng cứ lột vấn đề tại ở bán cho luôn thế để cho miền ba bánh hà tại vẫn toàn á đại khan phòng bán thế chắc chia bản to nên các bạn có sống xóa công đập lên mặt bản tách môn nâng chập đam lơ kịp thiên đập bóng trong cách chuyển sang một ngày nỉ chắc chia đập bóng nên các bạn có sống chuẩn bị số đơn mình sẽ khó bị ngày phòng đá ba sống chuẩn bị số đơn mình ba sống chuẩn bị số đơn một của phía ba sống chuẩn bị số ba nâng ngày sống chuẩn bị số đơn bóng số phía phòng đá ba nâng ngày sống chuẩn bị số bóng nào tuần phòng đá ba nâng sông chụp được số đã bóng số phiệp ba sông chụp được số đã bóng billy nú ba sông chụp được số nên mình bôn nasron pi chụp ngay phong nên mình ba sông chụp được số bóng thay sông mình phong đấy ba nâng sông chụp được số nẹt ruột tờ cầm bông nẹt cầm bông chạm ba nâng sông chụp được số ba nâng sông chụp được số đã bóng số hạt kiệt ba nâng ai sông chụp được số đã bóng khui mông hụt ba nâng ai sông chụp được số đã bóng phali em phong đấy ba sông chụp được số đã bóng play bong bóng bình mật đại cầm bông tại tu sơn à cà sai ba chỉ bắt to đi co sông mình tích tiết ba sông chụp được số lục buồn pe phong ba sông chụp được số đào bóng kinh sinh lá ba là ngày sông chụp được số lục buồn đặt tha đặt tha phong đây ba là sông chụp được số đào bóng chân tha em ba là ngày chân tha em ba là sông chụp được số đào bóng bình mật đại cầm bông tại tu sơn à nó cam vị thi bao dương đẳng ở nó bên đi chúng sống bằng phần người ta chui lại những xe đầm bay ở rọ bọc trong phòng bệnh đăng hàng tha ở vậy để dương nơi cầm phong tập sai ní cứ dương mình toàn miên cái ha khai nơi ca cầm riêng cầm hai đòi ca chấp bằng phần chuẩn bị luôn nơi bờ tây thay từ bờ tây cam chi bên tây ở vậy để dương sự kết khơi cứ chi pành ha mũi để dương kết ha bằng phần nơi thay ní cầm phong tại miền pành ha tệ tông nâng số vật tập hiệp bàn tay ở vậy để dương khơi ní cứ tệ tông chủ mũi nâng thay ní tại mặt đón để dương khơi tha ca chấp luôn rồi bỏ bóng ôn dương chấm luôn phẩm môi nè đây là dương kết thai chia chia pành ha để dương trâu tài nọ này kết chà ná đó nè cứ tệ tông chấm môi nâng bóng lục ở pành chân sừng kiếm bóng say hồng án lục lục miền chân thấn và nhà say sơn còn thía nâng bóng say bong xây cam chi cầu mà nè tiền đấy đây là quạt nào chụp mùi nâng bong xây sơn còn thia chẳng không nâng cứ miên là chi sự mà chất cầu việt mình rồi bỏ em sạch dương nâng cứ miên pi rú cứ bong xây hồng án chụp mùi nâng bong xây sơn còn thia nè chẳng chi bản to này chúng bạn có trong lượng chi bản thiên động bọt này cái gì phía xa bao dương được hay đi phòng đáy đòi bắt đầu tầm khăn từ lờ tẹt thông chụp mùi nâng cái hào tha số bát tập hiệp chuẩn bị khuôn đầu tiên thay ta miền sơn vật tập hiệp nâng cầm rạch nà đi vào vậy để dựng trọng đắng bị bọn mình thì ra môn đồng bóng kê bàn tay môn đồng đạo bóng trong sông châu ru mình tích tệ tông chùm môi nâng ở vậy để dựng trọng lực làng nâng cứ tệ tông chùm môi nâng kê hát tha ca chập khuôn nâng cứ chỉ ca xạ ca nê rồi viên tùm ruột thay chùm môi nâng tùm ruột ở Campuchia để đại minh tha chạm tăng vị thế tất là hồ đào ngày chắn bàn tận đào bát tịch cam một chí hay ở vậy để dương sự kết khởi cứ minh tha dương bàn tầm nhẹ tầm nông tơ hàng ông ca sắp chỉ chiến cứ chui mình bàn chui mình toàn vấn đề ở vậy để dương chạm vào ram nâng phải chỉ ai miên ca cái hà tha nhà thọ thay nâng phải chỉ miên ca tầm nhẹ tầm nông nhàn xã đây để tông lôi cãi mình mà chụp đuôi nâng bàn là hồ đào bình chun tam thọ mà đã đâu khó tục sân á khó tục sân hay chăm ăn ra công bị ông ca sạp chi chết nơi bà tế thay đi sân tớ ai miễn sân bình chung tớ chẳng hạn à phần ta vậy để dân sự kết khơi đi chia vay mua để dân khơi ta ta bà tế thay nâng miễn sở vật hiệp xâm lạp chân phía luôn rồi có bom ôn dương này màu
ភាខ្លួនពីនយោបាយនៅក្នុងប្រទេសថៃហ្នឹងបានដែរទេបើសិនក្នុងករណីបើចាប់យកទៅចេះចាប់យកទៅចេះខ្ញុំបងមីតារាបងមីងធីរាហ្នឹងក៏មានហាក់បញ្ហាដែរប៉ុន្តែពួកយើងនៅតែមិនខ្លាចបងមីងធីរាគាត់តាំងចិត្តហើយថាទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយសុំឡាយសិនឡាយចប់ហើយចាប់យកចោះអញ្ចឹងទោះបីយ៉ាងណាបើសិនជាបងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅខ្លាចហើយខ្ញុំនេះបងមីងធីរាបងមីតារានេះនៅតែខ្លាចទោះបីយ៉ាងណាក៏មិនឈ្នះរបបផ្ដាច់ការដែរយើងត្រូវតែហ៊ាននិយាយនៅទង្វើដែលជនផ្ដាច់ការនឹងគាត់ធ្វើយើងត្រូវតែទៀមទាយើងត្រូវតែនិយាយយើងត្រូវតែបងប្អូននៅក្នុងប្រទេសគាត់ថាយើងនៅក្រៅប្រទេសហ្នឹងឯងតែខំប្រឹងនិយាយហើយបើយើងនាំគ្នាដេមាត់បិទមាត់ចិត្តមិននិយាយអញ្ចឹងមានណានិយាយអញ្ចឹងមានតែពួកគាត់នៅសង្ឃឹមលើយើងនៅក្រៅប្រទេសហ្នឹងឯងដើម្បីនិយាយអញ្ចឹងយើងនាំគ្នាមិននិយាយទៀតអាហ្នឹងគឺចាប់ហើយអញ្ចឹងមានន័យថាយើងគឺតំណាងឲ្យបងប្អូនក្នុងប្រទេសកម្ពុជាទាំងមូលហ្មងនិយាយអំពីអំពើនៃគេហៅថាបញ្ហាសង្គមដែលបងប្អូនយើងរងនៅផលប៉ះពាល់ដែលគំនាបពីជនដាច់ការហ្នឹងគឺយើងមិនអាចនិយាយមិនអាចស្ដីមិនអាចធ្វើអ្វីៗបាននៅក្នុងប្រទេសអញ្ចឹងយើងនៅក្រៅទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយបងមេងចារាក៏គាត់នៅចំហរឹងមាំបងមីតារាក៏នៅចំហរឹងមាំហើយខ្ញុំនេះក៏តាមបងទាំងពីរដែរបើបងនៅតែជាមេដឹកនាំដ៏ល្អខ្ញុំនៅតែដើរតាមអញ្ចឹងថាមិនអាចរៀថយឬក៏អោនក្បាលសុំអរគុណសន្តិភាពទេពួកយើងនៅតែនិយាយអំពីបញ្ហាដែលលោកហ៊ុនម៉ាណែតក៏ដូចជាតកូលហ៊ុនឬក៏ហ៊ុនសែននឹងដែលធ្វើអំពើស្មោកក្រោកប្រេងផ្សៃមកលើពលរដ្ឋខ្មែរទូទាំងពិភពលោកតែម្ដងមិនមែនទូទាំងតែប្រទេសកម្ពុជាសូម្បីតែនៅក្រៅប្រទេសហ្នឹងក៏មានការគំរាមកំហែងឆ្លងដែនដែរឥឡូវថ្មីថ្មីហ្នឹងដូចជាការចាប់អញ្ចឹងអានេះជារឿងថ្មីហើយបងប្អូនយើងនៅក្រៅប្រទេសមួយចំនួនបងប្អូនយើងនៅក្នុងប្រទេសក៏បារម្ភពីសុវត្ថិភាពបងប្អូនយើងខ្មែរនៅក្រៅនៅប្រទេសថៃដែរដែលគាត់ថាផលប៉ះពាល់ឥឡូវសូមការចូលរួមពីបងមីងធីរ៉ាបន្តិចតទៅជាមួយនឹងតើបងគិតថាសុវត្ថិភាពបងប្អូនយើងនៅក្នុងប្រទេសថៃបងគិតថាមានសុវត្ថិភាពកម្រិតណាឬក៏វាអត់មានសុវត្ថិភាពហើយនៅពេលនេះបាទអញ្ចឹងសូមការចូលរួមពីបងតិចចាស់បាទសូមរួមចេញមកមេចារ៉ាបាទអរគុណច្រើនលោកសសល់ហើយក៏ជំរាបសួរលោកមីតារាម្ដងទៀតហើយអ្វីដែលនិយាយអំពីសុវត្ថិភាពដោយខ្ញុំជំរាបបងប្អូនជនជាតិថៃថាបើមកគោះទ្វារខ្ញុំឥឡូវនេះគឺខ្ញុំសុំឡាយមកជាប់សិនព្រោះខ្ញុំជំរាបបងប្អូនជនជាតិថាមានអ្នកស្ដាប់វិទ្យុ ANTV នៅក្រៅអាគាររបស់ខ្ញុំទៅហើយណាហើយមានជនចម្លែកនោះក៏ខ្ញុំមិនតាត់ដឹងថាជានរណានៅឡើយទេហើយ ANTV ដែលយើងកំពុងតែផ្សាយផ្ទាល់នេះក៏ជនទាំងនោះកំពុងតែស្ដាប់ផងដែរអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាគាត់ជាកាលថាអ្នកដែលស្រឡាញ់ប្រជាធិបតេយ្យទៅចុះមិនគិតថាគាត់ជានរណាទេប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាសូមឲ្យបងប្អូនថែរក្សាអ្នកប្រជាធិបតេយ្យយើងខ្ញុំនឹងការពារបងប្អូនណាកុំឲ្យកើតថារបបផ្ដាច់ការណាបំពានទៅលើបងប្អូនតែប៉ុណ្ណោះពួកយើងខ្ញុំមិនមានគំនិតណាមួយបំផ្លាញជាតិមាតុភូមិនោះទេយើងការតស៊ូរបស់យើងខ្ញុំគឺតស៊ូទៅដោយកើតថាតាមបែបប្រជាធិបតេយ្យដោយពលរដ្ឋបោះឆ្នោតយើងមិនមានអាវុធនោះទេហើយកុំបង្កើតព្រឹត្តិការណ៍ចាប់យើងខ្ញុំបញ្ជូនទៅឲ្យអាជ្ញាធរនៃប្រទេសកម្ពុជាដាក់គុកដាក់ច្បាប់វាអត់មានប្រយោជន៍ទេកាលណាទៅអស់វិជ្ជាប្រជាធិបតេយ្យបងប្អូនជនជាតិនិងរងគ្រោះដូចខ្ញុំបានលើកជំរាបបងប្អូនជនជាតិឲ្យថាអ្នកដែលរងគ្រោះបន្តគឺសមាជិកគណៈបកប្រជាជនគណៈបកប្រជាជាតិអស់គណៈបកប្រឆាំងអស់ហើយអស់មានអ្វីដែលជាការរងគ្រោះទៀតហើយអញ្ចឹងចំណុចដែលបងប្អូនខ្ញុំជំរាបជូនបងប្អូននោះគឺនៅពេលនេះគឺមានអ្នកឲ្យពងពីក្រោមមកថាមានសម្លេងនៃទូទស្សន៍ ANTV មានបងប្អូនជនជាតិយើងជាផ្សេងនោះគឺជនជាតិខ្មែរគាត់បើកស្ដាប់នៅខាងក្រៅមកគីរបស់ខ្ញុំនឹងតែម្ដងអញ្ចឹងការស្ដាប់ឮនោះខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងការពារអ្នកប្រជាធិបតេយ្យមិនមែនជាជនពួកឧទាមឬការចោទពីលោកហ៊ុនសែននៅលោកហ៊ុនម៉ាណែតទេអញ្ចឹងបងប្អូនរួមគ្នាការពារអ្នកប្រជាធិបតេយ្យបងប្អូននឹងបានសេចក្តីសុខចម្រុងចម្រើនកុំថាកំចាត់អ្នកប្រជាធិបតេយ្យហើយលោកហ៊ុនសែននិងលោកហ៊ុនម៉ាណែតនាំគេហៅថាសេចក្តីសុខចម្រុងចម្រុងចម្រើនដល់បងប្អូននោះគឺមិនសង្ឃឹមថាទៅបានទេអញ្ចឹងយើងជួយរួមគ្នាការពារអ្នកប្រជាធិបតេយ្យបងប្អូននឹងបានផលប្រយោជន៍ទៅថ្ងៃក្រោយជីវិតពួកយើងខ្ញុំអ្វីដែលយើងតស៊ូគឺមិនមែនសម្រាប់តែខ្លួនយើងនោះទេអញ្ចឹងគឺសម្រាប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្នកដែលបានកំពុងតែស្ដាប់និងចូលមើលនៃអត្ថបទរបស់យើងខ្ញុំនេះសូមឲ្យជាជនល្អទៅចោះព្រោះខ្ញុំមិនបានមានកំណត់បំណងអាក្រក់ដល់រដ្ឋាភិបាលតាមរយៈការផ្ដួលរំលំតដោយការប្រើប្រាស់អាវុធនោះទេគឺយើងខ្ញុំប្រើប្រាស់តែ
កហើយថាសម្លេងគ្រប់គ្រងពីប្រជាពលរដ្ឋតែប៉ុណ្ណោះបើបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋមិនគ្រប់គ្រងបោះឆ្នោតព្រះហើយក៏ខ្ញុំអត់ទៅកាន់អាវុធដែរអញ្ចឹងខ្ញុំគោរពនៅស្មារតីជនរួមជាតិខ្មែរយើងអញ្ចឹងបានន័យថាសូមក៏សួរសុខទុក្ខពីចម្ងាយបងប្អូនដែលបានស្ដាប់អេអន្តតទូទៅអេអន្តនៅក្រៅមកគីរបស់ខ្ញុំដល់តលហើយក៏មានបងប្អូនទៀតផ្លាច់មុខខ្ញុំជឿថាបងប្អូនដាក់ស្រឡាញ់ប្រជាធិបតេយ្យទៅចុះណាព្រោះជីវិតរបស់យើងខ្ញុំគឺមិនមានអ្វីធន់នឹងហៅថារស់នៅដល់ជាអមតៈទេអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើគឺដើម្បីផលប្រយោជន៍បងប្អូនតែប៉ុណ្ណោះបើគិតពីមុខរបរខ្ញុំទៅរស់នៅដល់មានសេចក្តីសុខមិនខ្វល់រឿងនយោបាយមិនខ្វល់អំពីប្រទេសជាតិគឺខ្ញុំរស់មានសេចក្តីសុខហើយមិនចាំមកបៀតបៀនធ្វើឲ្យខែការរបរផ្ដាច់ការធ្វើទុកបុកម្នេញមកដល់យើងខ្ញុំទេអញ្ចឹងសុខភាពពួកយើងខ្ញុំមិនមានទេណាបានន័យថាវាគ្មានអ្វីអាចកំបាំងទេទោះបីនៅកាហែងណាក៏ដោយគឺមិនមានសុខភាពទេអញ្ចឹងខ្ញុំជឿជាក់ថាបណ្ដាញរបស់លោកហ៊ុនសែននឹងមើលឃើញនឹងស្គាល់ពួកយើងខ្ញុំជឿជាក់ថាអស់លោកលោកស្រីដែលខាជាមេបណ្ដាញដែលជាខ្សែបណ្ដាញរបស់លោកហ៊ុនសែននឹងយល់ហើយនឹងអធិស្ឋានដល់ខ្មែរគ្នាឯងការពារអ្នកប្រជាធិបតេយ្យដើម្បីប្រយោជន៍ជាតិយើងទាំងមូលមិនមែនចូលរួមមួយអ្នកប្រជាជនផ្ដាច់ការកម្ចាត់គ្នាឯងតាមរយៈការប្រើប្រាស់អំពើហិង្សាការបៀតបៀនដល់យុវជីវិតឬចាប់ដាក់គុកដាក់ច្បាប់នោះមិនមានប្រយោជន៍ទេអញ្ចឹងសូមបងប្អូនជនជាតិទោះបីមាននេការខុសគ្នាយ៉ាងណាក៏ដោយក៏យើងគោរពនឹងស្មារតីឲ្យតម្លៃគ្នាទៅវិញទៅមកនោះជាគោលការណ៍ដែលយើងចង់បានដែលយើងបានលើកឡើងនឹងសូមបងប្អូនយើងកុំមានចលនាជ្រុលនិយមរហូតដល់ប្រើប្រាស់កម្លាំងធ្វើឲ្យមានការប៉ះទង្គិចជាតិនិយមជ្រុលធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់ឲ្យតំណែងតំណងរបៀបប្រទេសកម្ពុជាទាំងពីរកម្ពុជានិងថៃទោះបីរដ្ឋាភិបាលយើងដែលយើងមិនតាមកំទេចពួកយើងក៏ដោយអញ្ចឹងបានន័យថាយើងក៏តែជាការសម្ដែងប៉ុណ្ណោះមិនមែនអាវុធឯណាទៅតតាំងទេអញ្ចឹងខ្ញុំសូមគិតជូនបងប្អូនជនជាតិថាអ្វីដែលយើងខ្ញុំធ្វើគឺដើម្បីប្រយោជន៍ជាតិទាំងមូលមិនមែនសម្រាប់ពួកយើងខ្ញុំប៉ុន្មានអ្នកនេះទេណាអរគុណច្រើនលោកសុខសាន្តបាទអរគុណបាទសូមថ្លែងអំណរគុណដល់បងមេតារាផងដែរអូដល់បងមេតារាផងដែរសូមអធិស្ឋានដែលបានចូលរួមជាមតិសម្រាប់តកតងនឹងប្រធានបទរបស់យើងហើយអ្វីដែលលោកបងបានលើកឡើងហ្នឹងគឺតកតងជាមួយនឹងរបបដឹកនាំលោកហ៊ុនសែនហ្នឹងគឺសូមមិនចាត់ទុកថាគេហៅថាក្រុមរបស់យើងនឹងជាក្រុមភេរវកឬក៏ភេរវកម្មអីទេព្រោះយើងគាត់ថាបញ្ចេញមតិដើម្បីលើកចង់មានការកែតម្រូវឬក៏ចង់ឲ្យរបបប្រុងភ្នំពេញនឹងដឹកនាំដោយលោកហ៊ុនម៉ាណែតបច្ចុប្បន្ននឹងដែលមានលោកហ៊ុនសែននឹងជាពុកកាន់តំណែងជាប្រធានាធិបតីក៏ដោយប៉ុន្តែអ្វីដែលលោកដឹកនាំនឹងគឺយើងមើលឃើញចំណុចដែលត្រូវកែលម្អនឹងចង់បានប្រទេសឡើងវិញតាក់ទងជាមួយនឹងការវិនិយោគអីមួយចំនួនសូមមានការចូលរួមពីពលរដ្ឋផងពលរដ្ឋមើលឃើញពីចំណុចដែលត្រូវគេហៅថាខាត់បងខាត់បងឬក៏ត្រូវដែលគេហៅថានឹងបាត់បង់ទៅថ្ងៃអនាគតអញ្ចឹងយើងទៀមទាយើងមិនចង់ឲ្យលោកចូលរួមវិទ្យុអីទេដូចជាគម្រោង CLV ជាដើមឥឡូវតាក់ទងនឹងកោះគុតនេះដែរក្នុងសភៅភូមិវិជារបស់ប្រទេសកម្ពុជាយើងគឺកោះគុតជាកោះរបស់ខ្មែរនេះជាអ្វីដែលយើងឃើញហើយថ្មីថ្មីនេះគឺប្រទេសថៃបានតែម្ដងថាកោះគុតនឹងជាកោះរបស់គេនឹងតែម្ដងនេះជាអ្វីដែលយើងឃើញហើយក្នុងចេតនាដែលពួកយើងលើកឡើងពីកោះគុតនេះចង់ឲ្យតុលាការអន្តរជាតិនឹងស៊ើបមានយើងទៅប្តឹងទៅអង្គការតុលាការអន្តរជាតិដើម្បីទាមទារយកកោះមកវិញព្រោះនឹងជាកោះរបស់យើងហើយលោកហ៊ុនសែននេះក៏ដូចជាលោកហ៊ុនប្រណៃទៅគឺស្ងាត់តែម្ដងមិនមានប្រតិកម្មអ្វីទេប៉ុន្តែបើជាសារមួយបញ្ជាក់ប្រាប់ថាយើងនឹងចង់មកកសង្គ្រាមមែននៅពេលដែលយើងនិយាយពីកោះគុតនេះជាចេតនាមួយដែលលោកហ៊ុនម៉ាណែតក៏ដូចជាលោកហ៊ុនសែនមិនចង់ដឹងមិនចង់ឮអំពីកោះគុតហើយរហូតដល់និយាយថាកោះគុតនឹងគ្មានអ្នកណាស្គាល់តាមពិតអ្វីដែលលោកនិយាយបែបនេះគឺលោកនិយាយខុសហើយបងប្អូនរបស់យើងអ្នកដែលគាត់បានឆ្លងកាត់រៀនទី7ទី8ណានៅស្រុកខ្មែរដែលកាន់សភុភូមិជាគឺគាត់ដឹងណាស់សំបីតែខ្ញុំនេះក៏ខ្ញុំដឹងដែរសភុភូមិជាហ្នឹងតាក់ទងនឹងកោះគុតជាកោះរបស់ខ្មែរហ្នឹងអានេះជាអ្វីដែលយើងឃើញថាគោលបំណងដែលពួកយើងចង់បាននេះគឺគោលបំណងចង់ឲ្យរដ្ឋាភិបាលហ្នឹងប្តឹងទៅតុលាការអន្តរជាតិថាតើក្នុងកោះហ្នឹងវាមានជារបស់ខ្មែរវាមានជារបស់ថៃអញ្ចឹងចង់ដឹងថាកន្លែងណាជារបស់ខ្មែរកន្លែងណាជារបស់ថៃព្រោះនេះយើងចង់ដឹងទាំងអស់គ្នាហើយបញ្ជាក់ថាកោះហ្នឹងជាកោះរបស់យើង
ta bất thay vì anh mình luôn chậm này nhưng con nó thấy bên tay à lỡ dương kết đó mình sập hơi khác cái bó cái tham môi phía bay mình sập hơi khác cái bó thả pi phía bay bên tay tẹt tàu đường panh hàng tầng ở đây cứ chụp rung chụp ra được viên thành máy là hồ đó cầm rung miền ca cầm riệp cầm hai bị lộ phần sai tha chọn bị cầm chọn là được thay đi còn co cái hai tham còn co chia chặt tục tập phía vẽ co chồng co thằng kia mày vẫn tam bất xong cho biết tàu lục không sai tha phụ dương anh miền là vốn miền ấy thế miền tận đây tận tây nông mòn vậy thế à lâu xong chậm nạp vào bị bong mình chả ra bong mày ra tích chạy tàu ngồi chậm nói nhỉ ta bong kết tha đâu bật tay thay miền sầu bát tập hiệp đào bong vốn nẹt mà chang rồi còn nẹt đây là đi con đi ra thả bị ba nâng bàn cầm đặt nạp bong ha sầu bát tập hiệp chạy tàu nâng chuẩn việc luôn có đôi nhẹ nhẹ vô bài nông bật tay thay hay bong có đôi chỉ nẹt phi luôn ngồi đài ta bong miền cái đây bà râm pi sau bà tập hiệp bong nó bắt cho bong đây là tết tẹo tàu nâng ca chập luôn bỏ chân chít phi luôn bỏ dương pi bà tết thay lộ hồ tạo cam chìa bà xong lúc trên bong mày làm ạ bà ai mình tôi lúc xa xa hay xa chít mày một kia hay lúc thế ra bà ở đây là nhóm vừa khơi nhóm cất tha bong con chiêu chuẩn phi luôn mình cứ thay vì sự bận phê phê đi nhập vô tập thay còn ta như ban cung tốc tới tha như mình cứ thay phê vậy của dương dương squat luôn con sen cho bằng ấy à mà quát men chế tận á trong chắc ở cứ chắc ở thằng này và như mới tới khơi tha bị pru vậy bị pru thay rồi biết là nhớ thơ thay nâng là câu luôn con sen nâng vì vì không đầm môi hơi hơi đầm mấy chỉ cá đọc đô này vô bay đọc đô ở nai môi ấy à con tay dương mình tới cá thấy khai như vừa đó được nặng bắt bom vào đây à lý chỉ cá này hai con nhông sông ở phía nếu tới ơi ở bồng bồng chuẩn bị luôn à vây đại dương chu kho bị bạc à vây đại dương chu tung dương thở tại sray hơi dương sray tới sray tới nè na từ dương sray tới ông ca sạch chi chiết đấy bị bùi dương vừa chưa cầm chắc ông ca sạp chi chết à bà sân chi khmien à chấp bắp ông ra chết khmien ông ca sạp chi đấy cô dương ớt phi khuôn ớt mô tô xuống đây dương tô xuống bất bán thì vì ớt miên chấp bắp thay ấy ăn ở nhà đó dương thì còn tay đòi xa dương màu chưa rốt cao màu chưa rốt cao để vô bài bán dương miên chấp bắp ông ra chết chấp bắp ông ca sạp chi chết đôi chân này ơi bà chi còn rất nhóm nhưng cho ai bóng phổn sret ẩm phiêu niêu rư và trên bàn tay tâm ông ca sạp chi chết đọc bây áo quật viên và thiên ca chắc chai nâng ca phía dưỡng sốt tới tám cái bắp sở thị sĩ nhà ông ra chết sở đây phí sức mà nông sở đây phí sức này vô bài sở đây phí sức chôn phí khuôn mà bàn tay ca kết vật nhóm ca mặt tệ vật nhóm ai tôi bị bóng phổn bàn tay bởi chi cô cầm đất vật nhóm mình khai mẹ tham mình khai thế này tham khai thế còn tay mình tự ở khai đó bắt làm đây bắt bong làm đây được đi à dưới thử score luôn nó sai nào cho bạn đấy nhóc kết tham quát cô mình trong chặt nẹt to nẹt chuẩn bị luôn rồi mỗi pola cô nói ông bị thay tên thay còn tay chỉ chút cho ra quát vay đó cầm lên mà rồi vay mà rồi cầm lên mà còn đôi chân hết bởi dương nơi tệ khai nhóc kết tham quát nâng quát nâng bay môi đọc mà phê phải ăn vào môi và vào môi thôi là dược bạch đôi chân này bê khá dược trâu miếng phát cam ra đây nên ai lấy dương ru nơ của với sọt tới tám sở thị sở nhà ạc ra chết sọt tới tám bắt thì chuôn phí luôn này đôi chân này hỏi ả à, nát chia ba bao dương cứ ông ca giả hạ phía chết đôi chân này hỏi dương trâu tay sẽ tầm biên hiểu tự ông ca sẽ chết nên tụi bây giờ nó có trâu tay này dễ ông pitch bắt từ lớp bên Thái này dễ ông pitch bắt từ lớp bên Campuchia đấy đôi chân này bởi cô cầm đất với nhau mà cô tại bom phun thơ nhạc rư từ châu tiêm tiên là bom ông ca sản chi chiết viết chia cổng hóc ông ca sản chi chiết mỗi đằng à ca thấy khai dương miên này đấy dương miên mẹ ta ót đi nè nam cũng thấy khai nhưng cũng thấy khai còn tay dương mình trừ ca thấy khai thì hỏi bắt bom mà đấy gì bắt bom mà đấy dương à lấy ủa thì họ tham bởi dương khai pi hơi miết crop lau bao dương ở đâu lại vắt phía bên đâu được khai cho nhau từ thứ coi nhau từ thứ đó đấy
dương từ hôm mà chưa bay đấy lại bắt phim từ ông chưa bay nhà nào cứ nhẹ cho bạc đừng nhẹ cho bạc cứ ông ra chi chiên đừng đặt mấy con cho tôi đặt đừng chứ nên chỉ cần đặt con nhom thế thấy à dương nhom vừa đôi lúc thì ra bàn cái này cho là na to su chiết nè mình mét chỉ cho là na đặt một con thế bà bông bông na vừa bông bông na mét cầm nứt tha bằng cát kia con lạc đa vút bản này tha bông bông ớt squal cho bác ơn ra chết ớt squal lúc hôn sang cho bác ơi dương mình phải bơ cho bác ơn ra chết đi lúc lúc mình sẽ đi ra con mình đi bó chứ dương bơ tại sức bố rốt dương bơ tại sức bí chí chun dương bơ tại ẩm nách bố rốt dương chí nèo ấy đấy dương bơ để cho bác ơn ra chết cá tu dương chí nèo ấy rưỡng ấy dương tự bơ này ở đây dương bơ dương bơ cầm lăng vô thiết bơ vút miễn phẩy nha chớ hồi nhạc nát đang chui lôi tên nhà vút đấy nhưng ớt thì bà dương thơ bà dương miên cầm nít tháo cao lăng đại bồ đó dương squal luôn ai ở chỗ bác squal luôn hôn sai ở chỗ bác đấy dân miên lúc hôn sai của quốc lai bồ rốt đây bồ bồ chưa thơ lúc hôn sai lai bồ rốt đây khai ấy à vậy để quốc lai bồ phốt nữa nè còn bì rương quốc cụ nè còn lai bồ rốt tu dương mơ ăn si vi đại miên lúc xo đại miên phụ dương tao ông nia đại miên bì chi chôn ông nia bình bì phốt lỗ đó khơi dương to su tệ dương miên phép la hán khơi dương chốt chơi vậy nè dương chốt chơi tụi bay chi hôn lộ hôn sáng đỗ bay giật tờ sang đỗ đai đòi ông bay con mày nói của dương rút phép nè nè vô bay mũi đây dương nè mũi sờ mồ rồi mũi chơi nè đôi chân này hơi dương không khai à vậy đang nhom chốt khơi nhom than hỏi bông bông miên sạc phép bông bông tới cái thơ nhát tới ông ca sa chi chiết rư mũi của bông bông tư châu can nhát nữa một ông can sẽ chiết không đập bay ở quát chắc như thiên ca cho bác từ lứa anh nhà thâu thái nữa anh nhà thâu campuchia và nên chỉ ca vô khơi bao nhiêu và hai chị tôi tùy mà tệ bông bông trên phần tay chúng ta bông bông mình cua phay khai cái gì và ấy bà dương phay khai bài đấy vừa ai lô hôn sáng con miền tập chất nâng thơ tiệt và miền chất thơ tiệt em cất tha bảo quát miền chế tà na chắc ai ở mê nữa còn chắc ở hơi con bạch chạm mà mùi nhân tì phụ bảo vay đưa lúc thì ra ra chứ dương được nơi trong bát đai con của nhà thơ thay nhà thơ cam chi đó vì xâm đầm mùi tì à bế khá dương tao chả hiên lẹ bom khá hơi vì ní hơi vì chìm hòn tì bắt nhóm cất ta lộ hôn sáng của trong chạp đây còn tay ní chi dốt tờ sát chi chất tờ sát rồi bảo quát đọc bay cầm riêng thơ ở dưới bát bom nó đầy thơ ở dưới bát tập trận đấy đây này hỏi nhóm kết tha xong hỏi bông bốn miễn smart đây là và xong hỏi con lúc xong xong chung cho bóng đi tới lúc lúc mê thi ra bình bằng hello lúc xong xong dạ à lấy bờ xanh thiệt bà mà nói chơi khai thì lúc xong xong đã chạy thuộc nè lúc xong xong thay mình đã chạy cái bà cuộc phát tục á bà lấy trong to thì bà nó dập mình ấy thế, ta ở lại dương bắt to đấy, ba mình ấy thế, quân đại lục mày ra đại chiến đại cụ bị sai chống cày về dương này ta dương kia cũng đủ muối đại mình nói vậy cái đặc biệt cả khai cho à về cái tê vậy đại dương thưa cứ mình bèn sắp đặt buộc luôn dương rồi còn nè mình nè lời chẳng thông bao nhiêu bằng ôn chuẩn chết mày dương cũng miễn cả rồi còn về chụp buộc nhầm năng lục mày ra nó bị chụp chọn từ đời cả công điểm của hai được hai đấy mà ngày nó sập cục bẹp vàng tầng สมาชิกครัวซาพองต้องระบบประชาพองกรุ๊ปแปดอย่างใหญ่กรุ๊ปเพียบและเก็บพระต้องอ๋อและเดี๋ยวมือจะแสดงเนี่ยได้จังมาใครโดยโลกกูโซนดาราไอ้คนที่จับปุ๊กเนี่ยแหละกุ๊กดักจังหวะเจ้าสอบซาเปอร์ดำไปไอ้กลุ่มเรียมกลุ่มไฮโลกโซนดารากลุ่มออยมอกสัมไรให้ลูกโซนดาราก็ในใจสมาได้ก็กรอนปากจำได้ยังขย่มก้อนมันเข้าไปลงโซนดาราพอมาได้ให้ลงไม่ดาราน้องเตี๋ยสาวกรมกลัวสากัดกาเจ้าละหดดาราใครตาเก็บประมาทเก็บประมีนนะดังกันทบครุแบบอย่างจังระบบราชการนี่บางยังมันจุ่มเนี้ยยังเธอยังบัตรจัดจังมันจังการเลือกได้โจลบันในโจลแต่คอมตรอระบบราชการอะไรยังแบบใครตุยหนึ่งชั้นเตะระบบใหม่เยอะระบบล้วนเยอะมันในท่าเก็บบัตรคัดบัตรคอมมาเยอะเพื่อไว้ได้ยังมันจังเพื่อนะใครอยากไว้ได้ยังจังเพื่อคือสรอบจะตามรัฐธรรมนูญสรอบจะตามฉบับสลายปีกาบชนาว
chấp đầy bị cái nạn bạn này yêu bài ca điện trong ca bạc nào đây chứ đạo chân dương mình ban thật thơ với ai không chấp đi chân bóng bộ trường chiếc mai dương tăng lời khăn ông và tất cả mà chia cơ đội tình trong bất thay dây chế bị xe nó cứ bóng bộ đại miền nền nhạc cả quay thông bóng bộ thực chất ở tình liên ai mà chua khí màu là không nâng bộ dương mình ban rất kích tì chân dương ai mà ấy mà quay lại các bạn đây không cho bao nhiêu ngọt nha nâng ai chứ mình tự rốt tên nè nè ngọt khách con không cực tự khí nâng chân bánh như kìa đôi xa miền lưu xâm lê ba cả tôi dương kịp đó màu vì kháng cao mà kia mà ta miền nè cái thả play mục nè ba xâm lê nâng ra ế anh sẵn bây giờ sạp dịp xe nó kì lưu xâm lê lúc sọc sọ lần chứ bạn à không nâng hay chập mình chạy ớt hình chân miền mình chạy ớt hình bằng tay và sẵn nghe chập của dương bằng thay diệt là hốt đó ớt ở nơi tầm miền nè màu cả chân đồ chân mình không miền tầm bị nè lục mây ta ra bây nè lục sọc sọ buôn lục ta kênh lý thế chẳng bạn này đồng đa cái lít còn thà còn khai còn tay tụi tôi bảy bốn tại nó ta còn thà mà đã lại cái lại thay tiền nếu bạn đã chậm đợi môi thà ca na căn tay cầm điểm bộ dương căn tay bị chôm là cướp là mình là cái ta mình bị chôm tạm bây giờ cả para bên xa thì trong chậm đợi cho con nó chậm điểm bỏ bộ chôm chết thà dương này ca na dương căn tay cướp thế nè căn tay bắt băng sau bắt tiếp chứ dương khi ông người ta to xuống nè chặt đây đôi lục mây ta ra chân nè dù bong phốn đăng thà khi ông năng lục mây ta ra dạng ná này ra lục mây ta ra co pin địch co mười độ đấy ai chậm này khi ông co pin địch co mười độ đấy chân ban đây dương khi ông mệt mệt một chân sụp đầy người ta phải chăng chậm mũi năng lục bò đặt cả lục hoàn sản đi còn bên đây dương thưa là bay ấy cứ đồng bay chết mệt tập phun dương thành ngọc này mình mệt sầm đập tại nhom sầm đập lục mây đã ra thế bọc ôn cho nó chết chỉ bị xét nó mình tray cái đạp bạc chốn score nó chơi score lục mây đã ra bao dương chân màu bao pi đang không có thể cầm bị chia dương chắc anh đây ta bị anh bị đây lẹ bằng thì lục mây đã ra con cầm lang kiểu mà chi có lục mây đã ra còn score nè rồ từ tua tiền đòi cho nó chấp bạc đòi cái đạp bằng phun rập được cái lục mây đã ra score không nhom chân tặc ỏ chẳng ban đây là phụ giới viên mình chênh màu phụ tiềm nà đấy mày lục mày đã có thể hết đằng phụ tiềm mày nè bộ vọt lục mày đã đằng ngò hay đằng mẹ tài là thử tiềm nà đài ta lùa chọc lòn đài ta kia cô cầm lăng nà quay stẹp lòn tổ trọc sản bạc phụ rọt đấy ở dùng cây cả đôi chân cả đầy lòn đầy trì tam băng tam bù lò rách lòn đầy trì phùm mà co nè sắp lúc mình ta mẹ ta là sao mà nó có ớt nè nè mẹ tài lục mày đã được khi mình ta nè khi mình đàn rồi cửa tên tổng đầy trì thế còn tái rong cướp đại ca bằng cọ bây giờ bạn này đã bằng cọ ở hai bạn này đã tuột bay cho giang ná có mình miền trọc ở vậy đại em cho biết bao phố chụp chết đó dương khi nhóm khai tài chuyện đục chế cho lúc mây đà ra nó có đôi khi nè bọc quần côn đó hai bạn này thà bọc quần chung đoạn ai anh miền đất đoạn ai thì chẳng bạn này thà thêm để dấu bái xong thì biết bao phố chụp chết thật đặt bằng cọ trọc thẩm bát cọc miền nát cọng cổ xa cả kê cắt đạch bởi đôi lục xôn đà ra chẳng nát lục xôn đà ra cái chập ở phúc đạch cục nó chụp bắn nóng mà nữ dân chứ chập chứ chập mẹ tên thua ta lục xôn đà ra nó từ vòng tay nó từ bánh gặp lơ ngay cao cao tế em được căn được bệnh nông dây chẳng nông tù tù nó mềm à thì lục mây đà ra bật là con thơ thơ thì hiến tầm đây thì hiến này mất mắt có bàn tay bởi con tầm bằng plan chết có con bằng tay đây nông ao tầm bằng plan chết nó bởi tầy ở tầy thì ao từ lập cái chế phật đó mà từ thì ao từ luôn đây cái chế phật đó học cái luôn đây giờ ngó chăm từ từ luôn kể đó tạ luôn mà mất cầm tay thì chăng cầm chế phật bồ đề dương từ ngó cái nếp cà pì cái chế phật đó mình mẹ từ luôn đây luôn trì thừa phật đó tập này tập bảo để ra phụ dương khi ca to su mà dương khi thì bà kết chế kha ca to su mà dương khi ông chế chuẩn cai chế bà phụ tiệp cai chế bà xong mọi bà lâm ho rồi đấy phiệp để bị chế tập tay là vinh đó tập na ca ca ta ao lâm ho rồi đấy phiệp sa bỏ biên เอาอากาศทับชิดรุดนัดการจับกาบัชนาทอัตเตอร์เด็กแข็งหนึ่งนังกีดมันเห็นบัชนาทได้ประมาณนี้แหละคอนโทรลนะประกาศเตยจะจอดนะโต้โต้ดับใบวายโยสเบียงบีบีเจบริวารอนองไฮดับปวดเตียมแต่ปวดยังเมนูเตียมไม่น่าเมนูมกระบอกโอซีไอทำไทยบัตรอะไรกีกัดปลายอ้อโลกไม่ได้ไรนังโลกซอกซอลเนาะนะจังมันจับใบเตยนะเต้นะจังจับเรียบบอมปนชนเชียร์แต่พวกยังขยมเนี่ยเราจะตามตาปอดเตยเคยเนี่ยมันจับใบเตยนะช่างไอเต้ไอวันแมนในวัดตามบางกอเต้บางกอเนาะว่าในวัดบางกอเลียนเ
สบายดีดีเมียนจะนวยไปขางหน้ามันเตะแต่ตูดนะได้เก็บได้ใบปีมอดใบปีกอมาเหมือนมันครุบเตะจังมันในถ้ายังรู้ในรู้ดอยการจะไปเจอมกบอละครวนไอ้ครับก็อัดเลยเก็บขยมไม่เก็บบัตรอ๋อให้แล้วเมียนไอ้เจ็ดอ่ะสไลด์ใบวัดโดยลงไม่ได้แล้วในกลายวัดได้น้อยกลมไทยเรื่องกรอนปลาอัดกรอนปลาเนี่ยต่อสู้ในได้จมูกปอดที่จังยังขยมต่างคนนี้ก็บัตรสัญญาธาใบไงคราวนักลายครวนแต่จิตนาดังน้ำน้ำมวยก่อนไหวโลกได้ขยมตอมได้ขาดขยมมันปะแต่มาดองนะสตรีให้นางเล่าคือเขียนมันปะเตจังบันไดจากเขียนกาเปียสตรีมันเอาสตรีนะร้องหรือตักเนจตักสบายจังเขียนข้อพิจารณาประชาจังเขียนเมียนมาเสร็จจะยกบาลปัดในบ่าวคนบ้านสมทรายนกุลดอกบองบ้านโจรวมเชียวมาเตะที่จะบองน้องอากาได้เลิกลางปีระบอบน้องสวัสดิพิบน้องประเทศไทยนี้จะต้องน้องจุ่มโฮน้องการทัวร์การบอกบองจะต้องน้องการชันเตะน้องการทัวร์คือน้องจุ่มโฮเรื่องบอมแต่ได้ตัวใบยังนากระดาษเป็นไตเอาไว้เดบองใหญ่มาผมสอดแมนแต่นั้นนะยอมน้องก่อนจังได้นะมันทำมันเข้าปีบองรอไงก็บ้านใบวอดรอไงมีนเนี่ยตะบันบานนั่งมาเอาใจมาทังมาทังรอทั้งไงบ้านไอ้ทลายประตูนั่งก็แล้วมีนบานตะนาเตะกายนะอะไรนะก็เกมมันตัวยังไงโบโดยจะยังจีจุนผิดรุ่นไอ้ตำรวจนั่งก็บานจับยอมมาดองนะมองไม่ตระหนักไปจะไอ้ดังไงท่าในประเทศไทยนี่คือจังไอ้จับตะกิบานดอกเลยมาเป็นยังมันไอ้เจ้ก็เอายังมันเอาทุกการเธอไอ้เจ้จังยังคือมาตรอกลายสนาดไอ้กบานมาจูบประตูจูบไอ้มาสนาดเอาบานมาขายนะนี่เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวกลายไตตะลายบองไม่จะได้จังบองไม่จะได้พายจะไอ้ดังไอ้กลายนั้นกลายบอกบองปีบนมาจังบานจังบานทายยังเชี่ยจุนพิกลวนของประเทศไทยหรือก่อนเนี่ยได้กอดบานแต่ตรงหนึ่งเรื่องในริคนในรัฐบาลนั่นคือโลกคนไซน์ก็โดยจิตตะโกนหุ่นปัจจุบันนั่นคือปุ่ยยังนั่นแต่ต่อสู้ตัวใบดาวลำหนักการนากระดอยให้เอาไว้เดี๋ยวบองเป็นเชื้อราก่อนเลิกล้างนั่นก็ยังคือจิตจมดตั้มเตาแต่มาดองบองอันนี้เกี่ยวไว้เดี๋ยวยังเคยใช้ขย่มจมวยนั่นบองโอนยังนั่นประเทศไทยนี่ก็เนื้อแต่บรรโตเนื้อสกามาเพียบในยี่จีสาเทียนน่ะแต่ตรงจมวยนั่นระบบได้ดักนอมปัจจุบันอันปีจมดข้อค้านจมดได้ได้เมื่อตะเคยมีการรุมลบปีตะเลือปร้อนปีจำนวนได้ยังกระทำได้ทำอีกบ้านเพื่อบรรบานอ๋อยังก่อนยี่ดำไปกายปลายสถาปนาบันเทมเอาไว้ได้ยังบ้านปอนมีปีบองปอนขมายนักนงสลบคือชราปอนมีนักชราเรื่องนะให้ยังหนึ่งยี่เนื้อเอาไว้ได้บองปอนขมายยังก่อนพญาเมายังหนึ่งใจจูนระดับบองปอนปริมาณแต่คุ้มปองแต่ตุสนานี้อ๋อบ้านดังเอาไว้ได้ยี่เรื่องปิดต่างไอ้เรื่องมาจำนวนในยังกระทาวิจิปัญหานั่นคือระบบนักนอมปัจจุบันนั่นก่อนในแต่และบางมีการปิดในปุ่ยยังในขนมปังเตะก็โดยเฉพาะบางปองในขังคราวก็โดยเฉพาะขนมนั่นก็กวาดดังเรื่องมาจำนวนในปัตย์ในแต่ระบบนักนอมปัจจุบันนั่นมันโจจัดเลียตระนังมีการปิดฉะนั้นแต่และบางปวรจิตในโดยเรื่องก็กดนั่นในยังกระทาเฉลี่ยเรื่องอาการบ้างให้ได้บ้านที่ริจทาบิบาลมันยีสได้มันชลายชลองจมวยนั่งริจทาบิบาลไทยนี่ยีเจนเมาอ้างสังเครียมสังเครียมจมวยเนี่ยนาเกสมนุสู้ท่าสังเครียมจมวยเนี่ยนาเกนี่จีปัญหามวยแต่ยังเกิดท่าอ่ะเราชมสมสู้บองไว้จะรันติดเอาไว้เดี๋ยวเลิกคนโลกคนใส่นี่ยีท่าปุ๊บประช่างในไทยเนี่ยต่อว่าประช่างต่อไอแต่ตัวหนึ่งก็กุญเนี่ยจอมังการปาตะแกมต่อว่าประช่างจมวยไทยได้ประกาศล้วนท่าก็คนนังเชียร์บอทไทยชมจังสมสู่โลกคนแสนท่าโลกคนแสนดังเมาปีหน้าท่าปู่ยังเธอปาตะกรรมนี่เชียร์สมดุลบัวจังสู่แต่โลกคนแสนปู่ยังอันนี้เธอปาตะกรรมไม่เต้ปู่ยังครอนแต่สนมโปอโลกดังเต่าต่อลากาอันละจีดดำใบซาเรออันปีก็คนนังท่าเชียร์บอทไม้เนื้อกับไหล่หน้าตรังหน้ามันเอาไทยประกาศถ้ากองคนต้องชี้ระบบไทยเต้เยื่ออันมีตะปกรสังเครียมไม่เต้จังชี้สมนู่จังจังสมสู่โลกบองใบดาธาตาเอาไว้เดี๋ยวโลกคนไทยนี่ใหญ่นั้นโลกธาสังเครียมนั้นตาสังเครียมนั้นการล้างอย่างโดยมันได้นานาเนี่ยบังกองสังเครียม
nâng ăn chè chiều quay để lô con sai còn bàn giấy đó chẳng dùng xong chun xong luôn đi tàu bong bay ra đầm bay bỏ sai chun tiền mật ta ở vậy để lô con sai thì dây thật sừng kềm nâng nẹn nẹn bằng cỏ hay ở vậy để lô con sai thì dây đi trong thì dây thay thay miền sừng kềm lời dương cái cái dương miền sừng kềm lời thay trong tờ to và vô coi ăn miền ấy tê dương ăn miền chi tận hàng cả để chẳng là xong mọi bọn mày ra chui bỏ sai chạy tông nâng vậy lục xong đây bỏ lục con sai lực làm chẳng xong chỉ được xong bằng ba không chơi kiếm nâng đời xa ấy đời xa quát học sẽ mắt được hiếp nông cao phần chúa với chi chân chẳng hãy quát do kia sân kriêm nâng màu phả lai với chi chân tư à lấy sân kriêm ấy bà con tên này dây bị bà nhà hà phụng đáy nâng hơi sân ốp bơ quát nâng hơi đặt bị bần đăng nâng tư cả lá ca ổn rạ chi nế mình mẹ bà con ấy đặt rốt râu ấy ấy chơi bao bà chăng cho bà ngôi thay ná thế hơi thay đời xa cái để vô khơi cái score là rô bộ cái score là cả đất ngon rô bộ rô hôn mà nát hôn sáng chứ bà cái bà vô hà sạc tha bà sân chi trong bàn con cụ nâng sân kriềm nông niêm dương chi chi bà tê mùi nông dương niêm dương chi sân chết mùi chân chết mùi nông niêm dương niên à thấp bà tay dịp thiệp bà con tại bộ là tên bà bịa tha bà chọc bàn tất đây vào này ai vĩnh cường kế mà dù ta dương chi mà chắc có tên đấy thế dương chi mê đất non đấy dạy dương khai chi nằm thế bà sân chi dương chi mà chắc tên nhân ta mình cố khai tên thế dương trâu khói tố đòi thì ra ca tu tư vinh hay mà đòi mong đi dương khói tố tư thay thế thay đời xa ấy đời xa khmai dương bắt bay tây khnông đấy rồi viên khmai nâng khmai ở trời đi vô người đấy quật trong thơ con tay bởi chi bởi tiêm tiêu si ở vi quật trong thơ cho bắt thì vẹt cảm còn là khmai trong tiêm ti ở đặt bằng đăng tư hoàng ca xa chiết đạp bay ấy đạp bay ở viên mết đầm nó xa rai là ô hơi bằng chi sân kriêm nâng ấy bằng đặt bằng đăng tư ở trái chiết bằng đặt bằng đăng tư ở trái chiết xua ra sân kriêm mấy đúng xa xa hơi bằng phô rụm chiết đấy vì ở viên sân kriêm thế hay bà sân chi còn đã đăng cho anh ra chết vì miền script của anh ra chết thì chú nhé đấy hay những cái thay thay á của vì mình là nguồn cái sân kriêm này cả nam miền sân kriêm xây từ cách thay của thế cho đây xây thay kết vì xây từ cách nhá rồi chứ đây anh nó còn là chi vô hoa sang thế còn tay sầm khăn bấm phốt đây luôn sang đặt khai sân kriêm cứ quạt đọc bấy dốc chất thay chứ là dưỡng cái tay để dây tặng hồn sàn ayong yun hun thai aronop yun hun sai na ao cha kat tha ka pi nai kwat mon thai yun tha chan ni lu so so bom yun ni chet dang ngai ni kwat te chan yo koun te ni ne chuoy me dang nuam thai ao vietnam te houp bai kwat kom tha lai neak na ka dai ao cha tha ko dol anai ai kwat a le bơ amrik dol anai kwat bơ kwat te lun tu amrik ye lau ne amrik kom ngai pi pichia ta patai kom ngai pi ai mơ chẳng hỏi dương ắt bà ba thế ấy dễ ở clay mà ở bay đại quật cầm riêm cầm hay cả chặt luôn việc luôn nữa đang bay tay hôm nay có thế cà phê hôm nay có thế còn khai cái chi chun ngược lại to ba to tăng được ngày nè ấy bởi quật khai những cua tay nè ở quật tay những quật đặt chung một quật hai chia bay đa sắp xa chia bay đa luôn chứ à lời cho cha cho môi cầm sơ ca so mình gì đây cho bởi việc miền bạc trang na được miền đà nam trang đấy mấy đấy bông bông đường gì nhưng cái than miền đấy đời xa không ai dương vì ông nên ai ca ai phép tiền nên à lấy con cho cha môi xong gì à cho cha là hơi bởi con khai đi cho cha là mê đất nói mà mê là phải anh rất là cho mau mê tu mê phê vậy thôi hãy thôi mấy ở miền ca bó chân nó phải chia tập tay rồi rây đâu có cho bó ở miền rồi rây phép bình lý chứ nên con tay vì con hơi khai bắt ông này như này thế nên à đôi chân này hơi ở đây con dễ con đây thì ca bật băng đi con đây thì ca bật băng đi hơi dương công kết đạo quát chấm nó ai do chưa ở quát ta nẹ ná của ai do đấy vậy đấy cái ngày bốn liên quan tiêu điều ao chân chui cà phê gì vật quan nào này vậy đấy đấy đôi khi hơi dương khuyên sừng khâm ta lô hôn sản từ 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 tiêm tia từ đó sẽ ai rương có cụ nâng kê có tốt đi hay à quay đại thấy những cô kia che đấy kia che lớp tất chất hôn sản tới xã ca chập và chun và man nè nâng tư hay bởi kia trong chăm cái chú chăm tao nữa lúc xong xong gồm nơi lúc thì ra gồm nơi này đang ôm đi nữa nhầm kết thang chăng chăng hãy dưỡng công phê bị à dưỡng kết thang vậy thà
dương ai miền sáu phía ta học sắp phía rồi sai sắp ai cũng na bởi vì châu là sai sắp tới đây còn mọi thầy vị ai cả na dương bất thái dương cua tại tiêm tia sứt nhom cân thà bồ bồ cua tại tiêm tia để mà chắc sứt dương rồi cứ ông ca làm chi chiến rồi để quật miền sứt quật miền làm nai đập bay đã sắp phía tới ở nhà thầu thay vì bố ở nhà thầu thay cũng ban cho cái group pin cho hạt tele cá group sứt thì sứt nhà ông đã chiến đây ông pin sứt để vô bay ông pin sứt chiều cao nâng cái này ông ca sao chiết đạn nơi đạn ca gia lai nơi bờ tây thái những việc đó phò bị cháo rồi bờ tây thái giang vân à đấy được rồi ông ca nì nì nữa chứ nói dương dương cua đang nói đi tiêm tiền từ ông ca sao chiết làm bấy ở quất thưa giang na cá phi dương cá phi sinh chuẩn bị luôn là ba đường mòn và nhưng kết thác cua hay bờ dương nơi từ lê lê luôn luôn tê dương viên nhát dương viên ca tiêm tiền chứ nhưng kết thác viết chỉ ca cầm sau bờ dương môi này để chỉ cá thấy khai coi dương pi à lấy lúc đó soi lên tay này vậy ta và chia tay tay á khi nào nát đặt hai hơi dương đi cho mà dương chua cá thấy khai đi lấy con cá sẽ chia hơi dương nâng chấm mong con cá sẽ chia tí đi hay bây giờ mình tiền tiền tôi ơi này nát tiền tiền ơi mình không phải dương tiền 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 ơi luôn hơn xanh à bắt đầu rồi đấy phía bây giờ đi tôi kia đi chết con cá sẽ chết cô quát khi à nát chia bao dương mũi chứ nhắm chóng đại sầm pi từ lúc con cá sắp chia thì cô quát khi à nát chia bao bao dương ai dương ai dương dương đi ở phía mình không pi lúc sau sau á tôi dương tha âm nát bên là nát đã đặt tha mà ao dương này chắc ông ca sẽ chia chân này việc khác có đây luôn đấy nè chứ dương dương chứ từ cơ quan nè tôi dương cơ luôn sai chứ cái đấy được ăn gì với dương bán chút chơi chơi nè bông bông này bây giờ ta phải tài cái đấy nè phải cho cả nước bây dương phải khai dương mình hiện đầu chân trong đây đi đánh nhau chân cái xuống cà phê chuyện phong chân chân đây khai ca phục địa phong trên trên đây thay ca đấy đấy lấy dương cua là phải khai cho giang mình nhưng hơi sôi mồi bồng bồn khai khai còn tay dương hiết dương biến dương tự sao voi dương nhưng chưa thay luôn sai nữa lúc sau sòn phía quán nó chia tách con cầm riềm thì bà con nên chia tình á chặt tao ở nơi thế ở nơi thế ở nơi thế còn tay mua hai đây bạn còn chặt quát của trong và chia pi sầm pít ông ca sắp chia chết của trong chia pi sầm pít ông đại chia đây lúc sau sòn đôi cho bác phía vẽ cam rồi à lấy bảo đo ngay đi hồi hai thấy con ở toàn phần riêng cho bác ấy xong nhưng chỉ tu sửa nặng vào nhau mê bông bông để tan tan phô em ra đi còn tay ca vì phía ca xong là than nữa ná vì ai khóc nhưng cứ ta lúc hôn sáng mình thơ cho bác nâng đi mình hiết thơ cho bác nâng đi con ai miên sất thơ con ai miên làm nai thơ còn tay của con mình chọn vào châu mục nâng on ra chết nâng vào châu mục nâng sửa than tụ ni ni đây luôn xa xa nè à lấy ô man ta quát bậc cao bậc phi vẹt cò cho bữa ăn rất control control NATO su Australia cũng control nè ông lấy control chụp phun control Korea kháng chiến control ta à cho bác quát nước miền sơn tây phía bên nè vì ớt nhưng nhóm kết tha bờ quát của thằng này nè quát sắc sắc lên ba bờ cả na quát miền sơn cực quan đồng ca thử quát miền hôm nay cực quan vận tải nửa phía đại phơ tới ta việc ba bò này khác nhóm kết tha quát và hai chi mình thử thế và đậm nặng cái này cứ nhâm ta còn tha mình phơi thì đấy à lấy xua tha à lấy dương khai mà đòn máu nè còn miền bắc thì về con thử kia chặt luôn nái nữa cho lấy dương được vậy nè bộ bộ đẹp giờ dương phải khai còn miền bắc thì về con thử kia chặt cái nè do mấy cái bốn đòn nè nữa cái đấy nè chân bà con trong cá cùng cá tới bờ bờ chặt nhau ấy nhom rối nhau con phải cào thiệt rối chừng phải cào thiệt nè bài về khác và cầm đai với ăn cướp của vi ăn pu đây nè chứ mà quất thưa cầm đai rồi lao mà nè có thưa cầm đai rồi lao à do lo nhưng mà chặt gam chun bạn đang ngồi nó đặt cục kia đặt nó gặp máy nó chắp bao mà cầm đai rồi biết cái đai mà nè trong Dược cho cái ta túc mà này, vì ớt mà chẳng chùm rương ca này vô khơi bằng nhau á bà quát trong bà cát cái bát phi vẹt cô đó bà cát bà nói đầy khuyên thôi bà qua quát bà cát bà nói đồ đau máu đi hãy đưa chân chùm phép chùm phép bông bông chân mình mết tha quát khuyên bát phi vẹt cá đi sẵn ngay như quát trong bà cát dịa trong bà cát ăn quát trong là thư sạch ấy nữa hoặc ngay đưa sạch ấy nữa thế đấy
anh ấy trong vậy chẳng lẽ trong đó giờ bao nông dân lui ra của con làm ngoài mọi con đồng kèm bà ở sông Mộc À, khi mình đi tế cái đó là khi lực lên là quay đại lục mây đã ra thật chập ở đã cục phần tay mình tân được chập tất cả mình chôn nó cục là không có thể cảm chế từ cái đã bàn bạc cả toàn đã là tốt chùm nguồn lực và đây là chùm nguồn để hai trăm bị chân em đưa chế chân em bị bọn đọc bà là đọc vào mối đọc bà nó cứ miền ca bạc cả vì khai dục than bọn tình yêu kia bàn chôn đầm năng tới đọc tay dùng hạp tây lục xo khê nó bị đọc nó sai đầm bay bật bùng rí cục dương rô ba na na công bà cài khang bừng rì cục ban đây thầm mạch ban đây tha cắt ớt miên đầm nọt sai ấy cái bị chập phù rót sâu tròn đã cục đã chẳng dù dù tới bên men pin đã cục đó hay ở quay đại lộ con sen chia diêm bẩm bạc mà ở đây nè to xú còn chuột thì đã chết mùi nên chuẩn là mực xem miền tăng bị lui chọn lon nè ốc rất chuẩn xem xem vô thế nè vô bài thì đã chết bốc chết bóng thôi ở dương riêng chả có bên đây ở quay đại chỉ cả và cái kẹt từ lọt từ lâu không sai mấy cái bắt bằng chỉ phải phải tham ăn đấy chấp bắp bị chập từ nét đại vật vật làm mơ có vấn đề nét đại mình bàn vật vật làm mơ thấy vô chấp bắp một phát dù dù chấp bắp nó bị bị miền bản hà cái đại chấp bắp cái khai từ chấp bắp tuần chỉ ấy mình ăn dùng ăn bọt bàn được cả đặng nằm tại bàn chắc bản hà kẹt từ lọt từ còn bên kẹt đây bản chấp bắp dương mơ nó cả lọ lời vì chỉ vừa rót đôi chỉ dương lư sâu cướp từ con chấp bắp mải bia để tịt mọt để chấp bắp nó bị cắt răng được sai bị cắt răng đòi sai ការអនុវត្តច្បាប់មិនផ្អែកទៅលើទៅតាមខ្លឹមសារច្បាប់ការអនុវត្តច្បាប់មិនផ្អែកទៅលើខ្លឹមសារហ្នឹងគោលការណ៍របស់ច្បាប់ហ្នឹងហើយដែលធ្វើច្បាប់នេះទន់ជ្រាយអញ្ចឹងតែច្បាប់ទន់ជ្រាយកុំទៅបង្កើតប៉លិសណាឥឡូវគេចាប់ផ្ដើមគេបង្កើតប៉លិសដោយសារយើងគ្រប់គ្រងបានគេបង្កើតប៉លិសដោយអ្វីលោកលោកមីតារាឲ្យជាបត់ចាប់ឲ្យអស់អញ្ចឹងបាននេះមិនតន់ចាប់សកម្មជនបកប្រឆាំងផងបាននេះថានាយកដ្ឋានពន្ធនាគារកាលពីឆ្នាំ2017បានប្រកាសពីហានិភ័យនៃការដាក់តុកលើចំនួននៃជាដើមអញ្ចឹងដូចខ្ញុំជម្រាបបងប្អូនជឿជាក់ថាគេមិនមានជាដំណោះស្រាយទេអាការចាប់តែកាយថាតំណាងរបស់ប្រជាពលរដ្ឋដាក់គុកវាធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋកាន់តែផ្ទុះកំហឹងតែពលរដ្ឋផ្ទុះកំហឹងពិបាកគ្រប់គ្រងប្រទេសមួយគេពិបាកគ្រប់គ្រងតែម្ដងអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំចង់លូកកាយថាជម្រាបទៅលោកមីតារាមិននេះគឺបញ្ហាហ្នឹងបញ្ហាថាការកកស្ទះក្នុងបន្ទនីយាដាក់អ្នកទោសលើសតាំងពីឆ្នាំ2016 17មកដល់បច្ចុប្បន្នមកថែមមន្ត្រីបកប្រឆាំងទៀតតល់បរិគុកចុះប្រកាសអត់ខ្ញុំស្នើសុំឲ្យលោកហ៊ុនសែននិងលោកហ៊ុនម៉ាណែតត្រូវរក្សាកុំទៅបរិគុកអីលោកមីតារាកុំយកគំនិតលោកមីតារាថាចាប់បកចាំងដាក់ទៅគុកបរិគុកអញ្ចឹងខ្ញុំឲ្យជាយោបល់វិញណាកុំទៅបរិគុកអីយកលុយដែលផងបរិគុកយកទៅជីកបហើយតែប្រែជីកគូនណោះដែលខំផឹងក៏គ្រឹកក៏ក្រេកតែដូចជាស្ងាត់អញ្ចឹងរហូតដល់សារព័ត៌មានអង់គ្លេសផលព័ត៌មានតៃវ៉ាន់គេផ្សាយអំពីកម្ពុជាមិនមានប្រាក់គ្រប់គ្រាន់ដើម្បីជីកប្រែកទេទាំងអ្វីទាំងអស់ហ្នឹងគឺខ្ញុំជួយរក្សាគេថារក្សាលុយដើម្បីពង្រីកផលប្រយោជន៍និងអធិបតេយ្យលោកហ៊ុនសែនបានន័យថាបើបរិគុកចាប់អ្នកកម្មជនបកប្រឆាំងដាក់គុកលោកហ៊ុនសែននឹងបាត់បង់ប្រជាប្រិយភាពរងការថ្កោលទោសពីអន្តរជាតិនិងប្រជាពលរដ្ឋមិនឲ្យចំណាយអញ្ចឹងបានន័យថាវាជះត្រឡប់ទៅលោកហ៊ុនសែនវិញក៏ប៉ុន្តែបើយើងរក្សាគេថាសន្សំលុយពីការបរិគុកពីការបំផ្លាញប្រជាធិបតេយ្យយកទៅសន្សំជីកប្រែនោះបានន័យថាវាបាត់ទេឥឡូវខ្ញុំជម្រាបថាប្រែជីកយើងមក1700លាន1700លានយើងសម័យមើលការបាត់បង់ពន្ធអនុគ្រោះក្រាន់តែពន្ធអនុគ្រោះបើយើងមិនចាំបាច់រស់ស៊ីអីសោះក៏វាចប់1000លានដុល្លារទៅហើយពន្ធជាង1000លានដុល្លារទៅហើយចុងយើងបាត់5 6ឆ្នាំហ្នឹងយើងគិតមើលមើលណាយើងគុណដាក់អត្ថប្រយោជន៍ផ្សេងផ្សេងយើងបោកបានន័យថាធម្មតាពន្ធអនុគ្រោះដោយលោកមីតារាគាត់ផលិតចំណេញមួយមុខហ្នឹងបានន័យថាគាត់អត់បានយើងគិតក្រាន់តែលុយដើមទេណា1000ហ្នឹងតែទេទេអត់បាច់ទៅរកស៊ីអីក៏មានគេបើកតម្លៃពន្ធគេលើកលែងពន្ធចំនួនប៉ុណ្ណាហើយអាហ្នឹងក៏បើយើងមានថែមទៀតក៏ចុះទៅបានដែរគេលើកលែងតាវត្តតើយកអីក៏បានដែរគេលើកលែងពន្ធគ្រប់អញ្ចឹងហើយចំណុចរបស់នេះយើងគួរពិចារណាហើយចំណុចមួយទៀតដែលយើងគិតថាបានវាប្រាក់ចំណេញធម្មតាដឹកអង្គមកកប៉ាល់ទៅវាមិនដែលដឹកមកឧទាហរណ៍ថាមកកប៉ាល់មក10លានដុល្លារចំនួនហ្នឹងមិនដែលមកវិញ10លានទេអញ្ចឹងវាមានបូកទៅប្រាក់ចំណេញនោះ15លានថែម5លានពីលើនឹងថែមទៀតអញ្ចឹងបានន័យថាសរុបទៅក៏វាគេថា15លានដុល្លារអញ្ចឹង15លានដុល្លារនិយាយគេណាពន្ធអនុគ្រោះ10លានអត់តែតម្លៃចំណេញយើង10លានប្រាក់ចំណេញទេ5លានទៀតឃើញទេបូកនឹងពន្ធអនុគ្រោះ1000ទេ1000បូកនឹង
trăm rồi liền tiếp bạn này đã mà con phải mọi liền bạn đây đã dự bộ về thai và đặt tết anh nó dự công dân vậy đã tin là đây này cả non chợ trên rồi bọc cả một chía bột nằm lại chậm nhanh bạn này thà ô thọ thà dân non mấy được trong ô thọ mà cái dân non cò mà cặp bà mà hồi liền đấy dân trên đánh bàn phải mọi liền đấy ô thọ chứ chúng mà quan bột nằm phải mọi mà quan phải mọi liền cái đấy mà quan nó quan ăn được rồi đã kẹt gió bột nằm phải mọi liền chấm bớ à phải chậm nhanh bây giờ từ đau cũng được xây hay mà con phải mỏi liền nó lúc mây tựa ra bây giờ vô mà phải đi ốc nhà với ốc hành linh mà trọc máy vô mỏi vô mỏi lạc bán đấy là cái công vô trọc sập bạch ở đây đôi chiếc đây đi chạy sập bạch đấy từ bốt vô mỏi lạc bán đi ở ngay nít tên là này đây là người ta trọc sập bạch ốc nhà nó lỡ đây đi chạy sập bạch nhà kia nó mới chạy hay vay tập lại vòng bào ông thầy nè đầm bạch xây lùi ở trạng chiếc ở lòng miền còn bật đây chạy sập bạch cứ bị ở miền lùi được lòng khu vấn tê chẳng tôi hồi liền nó sẽ tôn một trọc sập bạch đi này bữa thằng lùi này luôn nó về mặt miền này chẳng ban này thằng mạch không mà chín năm nó bây giờ kết ta tổng quân là nó cua tổng prạ chấm nhanh tổng prạ cầm chạy về ở khảo bay bòn liền đấy hai thứ ban dương hiền vậy được đấy rồi cam một chiếc chỉ tôi tới cầm chạy bò tết cứ bay bòn liền chẳng à còn bác hát đại dương chạy bò tết thay mà dương kết ta bây giờ ở miền là quay đại dương vô cả chấm nhanh bây giờ quân là nó cua nó càng nâng cả nòng chân prạ chấm nhanh đại vì cả nòng chân bột luôn mà trộn nghĩa hay dừng bột nằm lại cầm chạy chắc mà chín năm dừng khát ở phần màn toàn liền bây giờ khảo bay tập buôn toàn liền là để nắp bàn này đặc biệt không bị bay toàn bè mỗi liên tập buôn toàn liền là làm bay bằng cướp con cá bằng pin này cần chọc thạo bị cá chết chắc bay buôn toàn liền nó bây giờ cần nắp buôn toàn bay chất buôn toàn liền bởi vì cần là bị đã khóa khát bằng đặt hai bàn nó dừng tiếp tới nó cần chọc thạo bị cá chết chắc chất buôn toàn liền nó dừng cần tập mỗi chín năm buôn của mỗi đó mà phải buôn chắc pin mới buôn toàn liền ấy còn đâu phải mua chín năm dân bắt phá bị giáo dân khỏi là cạn là nia lên nhưng mà lùm ắt đi khỏi là cạn là nia lên nhá có cái đấy pi mơn buôn quan liên đó là không phải mua chín năm hay dân kết ra vô buôn pi mơn buôn quan liên đó là nó bằng ca ca nghe ở bờ đất phải thôi chẳng phải tầm mơn ai nè ai mà liên phải mua sai phần cam co cam ca đi miền ca nghe thơ miền trại chấm nấu lớp pi pi rồi lớp pi pi rồi hà sập tại lộ con sai bạn là pi rồi buôn liên đấy bà bài cho pi rồi buôn đó là thế prạ đánh prạ khai câu là đánh ai cứ viêm kia chụp với nâng cái xuống ca nghe chụp với nâng cầm hôn trong bàn này ai kia là pi po pi rồi buôn đó là đại lộ con mà này có thay được pi đó là tiền trong bàn là pi rồi pi bầu pi đó là thì bàn pi rồi buôn này trong bàn này ta chụp nói chẳng có thắng về dương dục một dương dục pi mơn buôn phòn liền đại dương bạch bong nông dạp về một hồi chín năm dương dục một cuộc thi trường đào tuấn sầm rập bao chiều rộng chắc bằng càng càng nghe ở cam kho cam càng này thôi chân chân dục lôi cho anh dục mập bằng lưỡi chui tan mà tết chân anh lôi nó chắc khi ta đo khi phù hợp đây được nhầm vậy chân bạn này thà phù hợp con có con cả sĩ co đây bạn này con cả có cả càng nghe rộng chắc nó còn bàn phản nó còn up thom bạn này đã đo chun đã đo cầm rosa có cả chun chạy về xịn xịn phơi ở chợ ra cho thành phản bây giờ mình để làm tập phim mình men cho lôi riêng từ bò tê tê lôi riêng kia chạy như sông bay từ thay từ bay từ yuan nó còn chạy lôi riêng là bàn thì dương chạy lôi bát chạy trong dương bán lôi đông chạy trong dương bán tại lôi mà dương vô tới đâu ở bàn thì nét đâu ở bàn kia vô thì chân dương mơ tại hai ta tập lạp hiệp là không niệm phù rót ở diện đại kỳ chọn phù phạ tập lạp ở diện chạy bàn tay về thật này ngay đời sáng ở cái âm nhạc này ắt đi phôi chết mà rót chết mà chết mũi mình miền ắt đi phôi là cái chắc cái mình chăm ba chạy có đo tầm lại giờ dương này bây giờ chạy rùa mũi cái bàn đây thì ắt đi phôi là bao dương cái khăn đôi chè ụt ho đôi chè lùi trả yon và chân trả rù bỏ rù xì chứ cái nó kẹp bọc cuốn bên trên kia đó về bọc cuốn mũi đó là ta rút trắng phía dụng miệt đấy vì dụng miệng từ vinh là bệnh của trẻ chắc nhưng mà đôi khi chặt vào chỗ là chặt vào chỗ bạn đây là dụng lôi bị bỏ thế mới dụng mà chặt phần cái gì được ở giờ lực nông vật cảm chế bị triệt từ đó cầm hôn liền liền bị triệt từ đó bọc lực vật tài địa ca bị triệt từ đó cảm co cảm cả thì chắc biết vừa là chung vinh từ đó lôi nó ở tay này về căn đặc chất của nó miền tây dốc chậm rộng chậm rãi chẳng bạn đây đã còn miền ca nghe thế còn miền tây chậm đầu bạn ta bệnh hả bị bệnh sẽ được cái bị bệnh mầm nó thì cái thứ ăn miền này điện miền thì khá miền thế nó còn bằng tiền còn luyện từ lại chuyện thầy mời đấy nó còn còn làm một mùi nè
đó xua tới cọt thay mau đây mấy đó rập quan đó là đấy mới mới chặt tay dừng mới khởi nè trong cọt là à nhầm lực tại mùi chúng tôi tô chê đại biệt là hai đập quan đó là nắng cứ mùi chúng tôi tô đã cọt riêng sâu để cho cọt cục rồng rồng chặt thì cọt bàn một nhầm cứ trọc cục rồng rồng chặt thì đặt này chẳng là vậy là dừng mơ là chúng nói chúng nó khác cọt buôn phải nẹ mà đây là cọt riêng sâu máu còn mình lùi đã chúng nói chưa làm đã khai cọt chặt cọt băng tem là với anh mùi tầm một phay mơ ao mà đài và cọt đấy vậy thu là thôi bật trái bằng bàn mà mán và phải cho sạm sạp rồi bật bằng ca nghe đó đồ lúng bị bật bầm đó bào là lờ là năng nước bạn đây là dân mơ khơi tụi bị bật đó cái là bầm đó bị bật tầm bầm đó thì kia bị bật là cái ca bằng trạng sạp lờ ạ cho nặng trọng trên xe dân mơ khơi bị bật dân mơ này nó ông nhà đã bọc rác bao mà bị ấy bị bao mà bị ạ cả ta thằng ngon năng ấy chẳng chỉ nói thằng ngon năng ấy xong mời được một sáng kết bị trả thằng ngon công dụng lùi một bị cúc xong lùi chi bệnh của mọi kỳ đi con một chiếc công trô đây bạn này thả công trô ấy được thả bạc chi bệnh công vô lùi bị bỏ tê chẳng đồng bây công ơi vô lùi bị bỏ tê hai miền lùi chi ta là công tiếp tục bộng định từ đó bạc kháng hai đồng hà ca bị chia đập tay đối dân dây mạnh còn là tầm rãi máu bạn này thả bị chia đàn lên lúc nè không ca chi một cây gọt đó đây nè bạn không trả về phạm một buổi năm dân thứ bảy mới lúc sau đó dân bộ quá dân bộ gặp lại chụp lên bộ năng à quân là nó cũng dùng chiếc bàn bài pi không bài bay không mà chứ nào dùng bay quân nó bay của mỗi đó đồng bay chất mà phải bài cho nè nó dùng à bây giờ dùng bật bóng chất mà phải bài cho bạn bây giờ dùng còn là kẹt này lên có khơi nè còn mà thấy dùng chết tình dây mẹ nè dùng bơ là ta đang nằm chánh ta chụp đánh bộ nó quân là nó cũng khơi nhảy ta đang nằm chánh của cái thùng bây giờ chỉ cảm kê nâng ao ta đang nằm chánh nè ta đang nằm chánh quân côi ấy chứ đám nó dùng mơ khơi nhảy tâm lệch nó còn năng phần tài à quay đại là dùng vô mà bộ cứ biết là chánh nhảy chúng mình bắt công tử vừa chăm bộ dương khi ông đã cục ao giờ ăn đã chết đã toàn là cam tới bắt băng ca nghe đó cam co cam ca là ni rồi bắt qua sắp sao được chẳng biết ăn chụp đánh chơi chẳng hiểu bảo ấy kết bị cha là nào là vinh đấy là ở lục phong sai được hơn một đại kết bị cha là nào là vinh công tử xong lưới thầy cốc xong rồi xong lưới chỉ phép xong xong lưới làm bài áp vào thời gian ở miền đi còn thật là phía bên miền sẽ kết thúc chấm ra đoàn và chia phá rốt đại ruột đầy khăn nông đập bọn là dĩ căn rộp bó và chia thập tay sẽ đầy phía hữu bạc tam ở vầy đầy ăn thật là chiếc kỳ bản thật đối xóa bằng mình sẽ đầy hữu bạc và cả bạc đầm bây bộ phản bạc kỳ là bật bọc gọt mối yêu ạp và đánh bạc khai khai bị bây yêu máu sẽ đầy đại mẹ nê chẳng kết đắng nát sẽ bảo bỏ tên của mạch ban là gặp bảo phá thì chẳng sống bỏ kết bạc chẳng là vinh bảo dân lô khôn xe lô khôn mần nè miền sẽ mặt tập hiếp yêu bạch đồn thì hạt bạc không khai bạc chẳng nào đấy còn tay ta lược là của à mà cái đập tàu của à ục tiêm của tiêm nó bộ đã kích vay vì ca bỏ chẳng nào của dân phía mọi tờ lưu dụng bỏ chẳng nào tới bật lấy năng chẳng mình men tới cả tụ tiêm từ say nè phụ ả mà không tôi ả phiên xa phiên tết ui mở nghề tập được bài giảng vẫn đã hiện bao nhiêu nào thế ở hiện bao nhiêu nào được lưu bao nhiêu nào khen nè bạn đây cho khen chương sắp chất thỏm ắt một lọc bài như mình ở mình prom tế bao nhiêu nào tài khát mình bỏ đời cha phật ở cả cha rồng đây ở cả buộc nam lấy chất cho nam bị bọn đập bờ con khâu và bị bọn đập bờ bao nhiêu nào chết bệnh lúc không tan tay đã bị bệnh lúc lui cả tao quan này bây giờ là tập hóa chân mốc môn là vậy đã lục con san tiêm lùi chẳng khiêm biến mặt để bảo tập này bảo con trai lục cơ sở bạn xong xem ra con đã bong mình chỉ làm phòng này để bàn lược chúng nó tra để tông nó bị say sẽ được cách phong để tông nó bỏ đặc norm ở bên này cả đặc norm và hôm nay đặc norm bạch bón cứ lục con san cái đồ chơi lục con mặt này nằm bay ao cái hà thật tiện tiền và chia phải phép lục ắt phơi chẳng tê lúc trâu ta do là thịp chế tập tay và rụp sức mà nụ là màu vinh hay tại tôi nâng lùm một cái hà tha ba ủng hộ sợi phiếp nó ca mà chanh mà tệ còn bảo ta hà mốt bấp dây rương dốn chạp bấp dây rương dốn chạp bấp nên đi mê mình chia sức không ca để mà chanh mà tệ tệ nên nhóm ta sẽ kết mơ khơi nhà nơi giá đoàn ẩm rích tại tôi nâng ca bọc nào này lúc đô nà trăm khai chìm thì thật đây nơi giá đoàn ẩm rích cứ miên ta cái do lộ Donald Trump do một chỉ rút tinh mông tinh ấy cái do tung bay cái do đây ắt đã khơi nhà bà tê kia đang làm bài chào bị bọt nghịch bị bọt luôn tại lộ con sai lộ con mà này nên cái đặt bạc gì cho đặt bàn thế tại do rút lộ mau thưa ấy đi thưa đồ nước cái chào bị bọt nghịch bọt luôn và đang ai nhạc cục lên đang làm đòn anh ấy sao rồi làm đấy mong khơi nhớ chắc đây lộ Donald Trump cái do rút mau hay ai cái bị ca lộ Donald Trump cái do từ thưa chia để cả ta nâu nấu tam đo phơi mình chia trả ra cho vẫn có miên cà rôm bọc quạt chia lại nặng sọc cầm play muối
đã khơi ta khơi được sập bay về chiếc bờ cái men men chào bà can đấy chứ chậm nay ta là bỏ đặt nom luôn bỏ giường bắt bọn đấy luôn con sáng cứ mình ban vào rồi vô vô lục tình mồm bỏ quạt vô mà vẫn tam vài đào tết anh lục quạt dây lực muốn tam vài đào tết hạt bán đấy chẳng mình tha chiều vài muộn để những cái thà khu các ban bọn mình đặt nom về chẳng yên về chẳng ở lắm nè bởi vậy vì cái hà tha mình đã xịt ca phim chỉ đặt nom cứ quạt cho lọt thì dây hạt ban pa mình ban pa được phơi chứ được xăng chứ ủa hay chạy gì vậy ăn ban thế chấn dưng chia mình đâu cái hai thằng chia mình đâu chia mẹ đặt nón từ từ tua nó cà ri cún pi sầm nạm hai chun thằng mình tha khung cái này nữa ao ta chia sẽ chít khmai chun chít khmai cứ miền sơn ri cún ri đoàn tham bị ba nó cà đặt nón thua ơi ri chụp ra nè số bong mây ra có đôi chia bong mây ra chẳng bà lục khôn sai đặt nón bật tay lục khôn mình ai đặt nón bật tay ao chia bớt sờ bồ sờ bài ao chia bớt mình thả ha bay pe đó là phụ khoa cục qua miền càng nghe thôi đôi ở quay để lục như giấy á ở miền nam đô bay đặt nón thì giống quan trời lục khôn mình ai đặt nón bật tay là hốt đó cầu khôn ông các bạn này đó côn lục khôn mình ai các bạn này ao ta đặt nón bật tay ao ta chia bớt sờ bồ sờ bài là nát trong ao miền đặt nón để bật tay cái hà thập bật tay chia mình sờ bài tại đầu tập cái này là nhiều đặt nón แต่ต้องการลูกซอฟซอลให้กรมคอนโทรลคนมันได้ได้ลูกผู้เก่งลิขิตใหญ่ท่าได้ยิ่งยอดก็ได้ยิ่งยอดจังกูดีบ้านจังจุ่มบ้านเกรย์ต้นได้จังกูดต้นใหญ่ได้ก็ใหญ่เมาก็ท่าก็รู้นักเลื่อนนู้นนะผู้เก่งลิขิตกับพลายสูงกดท่าแม่นะได้จังยอดการจังจีกูนเวียปีมร้อยแปดสมวยปอนโซนสามสิบแปด ติดดอลมาร้อยแปดสมวยป้อนบุญรอยสามสิบมวยก็ได้เอ๊ะเป็นย่อยเวียนเวียนใดนั่งเวียนเกาหน้อยก็ยัยไอ้น้ำมาร้อยอ้าวมาร้อยแปดสมวยป้อนบุญรอยสามสิบมวยให้มันตันวักกอดเด็ดจังหวะกอดน้องไปอ่านโดยกูเก่งจริงจังไปเอาเกาการไปจังไปใดนั่งน้องนั่งจังไปอ่านไม่อะไรไม่กระเรนั่งไปกันตะรีเจ็ดดังเดียบประมาณนี้เราดอลก็ผมเรียมเนี่ยสักเลยน้อยลูกว่าเป็นจับเรื่องเขาแล้วนั่งรับทำน้อยบันไดท่า แผ่นตีตุกกาลเลอองกาแผ่นตีได้ตุกกาลเลอองกาสามจิตเจ็ดตามรอยแปดสิบหกปอนด์สองสามสิบแปดเต้ไปจะเลือกแผ่นตีบอลได้ตุกกาลเลอองกาสามจิตเจ็ดจะลองชนะมาปอนด์ปวนรอยหกสิบไปเราโจจิตทนเมียนน้องชนะมาปอนด์ปวนรอยหกสิบปวนได้ยังเบอร์เคยอย่างจังบานใดจะกำหนดแผ่นตีกี่เปลี่ยนตามไปชนะมาปอนด์มันมาปอนด์รอยปวนมาปอนด์มาปอนด์รอยปลาไม้แผ่นท้ายก็ยกแอร์มาปอนด์ตุกกาลเลอองกาสามกอลนั่งกี่กู้สลบตั้งชนะมาปอนด์ปวนรอยหกสิบไปเฮ
ở tất cả thêm lấy vậy nè quạt để khởi lực ấy bao màn mà phần mà rồi phải thì bồi phần buồn rồi sao tập một mũi còn quạt quạt đang cho bao màn đi còn nè chân mình ai thay đổi được này lực kỳ lực bậc kế bàn này thay chướng rồi lột đây cái cháo trai gai cái cháo trai gai nè còn tha phật tu hay năng phần mà này ta đã đang không dọc tu ta đây hay nằm lên rít từ đây vua nó không trai gai cho bị châu đó là nông thì ra chẳng bận chậm bạch từ đi tê tạm rồi bạch từ môi phòn tạm tập ram thấy ăn nhà ao nè chụp điện ai cái tết từ bên đất từ tạm tập tại anh ta tất cả trai chưa tạm ai cái tết bỏ quát đại miền chụp điện chân bị coi chơi lại chẳng ai có từ tất cả nông từ chấp ăn nè chụp điện ăn nè thè từ qua quê trong từ ăn nè vô đăng bị phong đán cứ chấp là cố gắng đôi chuyện lục kêu rong chôn này nó từ mờ ban đây ông từ ma đây cho cô coi còn bên trái đông mây giờ ra đông sao sao miền trạm rò mới còn sắp chết chua mà nó đã ăn miếng chè ấy từ mười bảy tỷ chẹp ra mùi bọt lạnh ăn còn mùi bọt tầm tốt phải mùi đà đà chỉ mùi đông sáng bọt lạnh là trong tầm tốt mình mẹ nào mùi đà phải mùi đà còn đà tới chỉ mùi sáng bọt lạnh đó tại cái tháng này chặt tới khi chỗ đây cái phát này anh miền sang để ca chăng chăng này mà không kê nó đốt kia máu đông mây ra chẳng bạn ở quay đại lục ok liệt lực lang thà vậy đây nó phải chạy nhỏ ấy bạn bị chạy đi cầu chạy bình tật bình đấy chẳng bạn này thế mà rồi phải tập môi phấn buồn buồn rồi tam tập muối việc học với ai việc học bị phải ti làm con được ăn cá thật chết việc học được đang rất thâm đối nè việc học được phải ti đại kỳ cầm nát thà khnạt môi lời mà rồi phấn đại mềm tay là rốc mà rồi phải tập môi phấn tôn tam tập làm chẳng bảo mà rồi phải tập môi phấn buồn rồi tam tập của mỗi nhân bầu cọt tiết luôn bây giờ là chẳng biết khâu thằng o phải ti cả khóc ra thầm nói khâu chẳng bàn này thế bằng tiền từ lời ra thầm nói ta bộ phù ra thầm anh cả vì câu hôn sái nữa thật cho câu trò cho bạn ngọt thế luôn bây giờ là xa lô mơ thế xa lô mơ là đây đầy nhỏ hay đồng lâu mất cục ở lời này cục nó đã tốt em đó lấy nó mà cho bạc lời
มันรุ่ยคลุนนี่เห็นแต่ปากพอรัฐธรรมนูญปากตัดกอเจ้าอันนั้นมันปากห้าอันนั้นจอมเทือกปากรัฐธรรมนูญตัดกอเจ้าเฮ้ก็ตัดเยตัดกอเจ้าตัดเยจะมอดอัปรัฐวัชนาติจำตัดกอตัดไตตัดชื่อไม่สัญญากัดไตสัญญากัดชื่อสัญญากัดกอกอกับกัดไตกับกัดเลยจะแปะกันก็ไม่สนอะไรสิไม่กับกอกับแปะกับกัดกอเจ้าบาดตุกไปเชิญบาดกัดกอเจ้าเลยแล้วก็รีไปเชิญเนี่ยในซอยละมันติ๊กโน่นะละบ้าละบ้าลงไปแต่ละไอ้จะเกิดตัวทางไหนนะกัดไม่ถ้าบ้าอันจะเงยไอ้ไงกัดตายเจ้ากัดโยมตรีปากช้างมันก็เงยเลิกเลยตัวนะก็เลิกเลยตัวต่อไปยังตัวก็ถ้าอันเย่ทำมวยซ้อมเสียงมวยกำลังแข็งถ้าไม่บอกกันเย่จังมันดึกมันตัวคอกเตยตัวการเย่โดนไอ้นุ่งมันตัวคอกเตยอันนี้จะกันไหมจะกระดกทำไมต้องนอนไอ้หลงซอกซอไอ้จังกระดกลงคนมันได้แล้วนะตื่นก่อนเลยเย่ถ้าแฟนตีริเดือดคอกตั้งแฟนตีตัวกันทำจีเบียดคอกตั้งแผ่นขนาดแผ่นตีแต่เราตอนกบาลหนึ่งได้ก็จังเอาอย่างวัดแผ่นตีขนาดมวยเลยปราบรอยป้อนจำนวนจังนอนนั่นเคยเนี้ยเคยกัดปอบปลาเอาปอบปลายถึงไม่เอาปอดจึงเบียดแล้วเจ็บปอบเจ็บปอดตัวตามมวยหน้าทำถ่ายบางคนเดี๋ยวจะได้ยืมเหมือนปล่อยไปสมุยปอนโซนทำแต่ปราบกันปานในแต่กัดเมียนกับดึกตุ่นจะดึกตรงกากายไรขนาดให้จังเบียดดังจำแนดเลยแล้วการแนดจะยืมปอบปัดอ่ะปอบปล่อยไปสมุยปอนโซนตามกรามนั่นคือเกตตัวสกอร์จะอ่อนระเกียดบันในตาเกตเป็นนัดเบิร์กกรุ๊ปและขั้นบันเกตบอกบอกนาทคอนโทรลตัวสกอร์ท่าแผ่นตีขนาดมวยเลิมโดยป้อนวิสมาน้ำตีกลาร่วมมาโดยไปมวยป้อนโซนตามกรามจังมวยเลิมโดยป้อนนั่นคือเกตจำนวนขนาดแผ่นตีบันในตาขนาดแผ่นตีแต่ละแผ่นใดบันในตามวยมิลลิเมตรวิสมาหนึ่งมาโดยป้อนมันลอยปอนแมตนะมันในตามิลลิเมตรตบเป็นเทียบเตยในแผ่นใดจังมันในตาแผ่นตีเทียบเตยในแผ่นใดจังเฉลี่ยนั้นกลมตะไคร่นะแผ่นตีขนาดมวยเลยประมาณลอยปอนแผ่นตียูทีมยูทีเอ็มยูทีมะยูทีเอ็มเนี่ยแต่อเมริกันเฟอร์สครีมน้องก็โยมมาปลายประมาณไอ้บ้านไงก่อนใดยังแมตมันลอยไปสมุยปอนเนี่ยมันลอยไปสมุยปอนบวกลอยสามสมุยมันตันโบกก่อก่อนจะยิ่งก็เมื่อหมดก่อนยิ่งบันไดบกบกก้อนติดลงไม่ได้ไอจันลงคนมาแน่ตาก็ทำตอนตกกอดกดไปเทียบนั่นปันก็มันตอนจะบริจัยจังไอเกิดประชาชนก็ตากอดกดแทนตัวก่อนตอนวางประชาชนบ้างก็มาท่าบริแปดมวยบอลโซนทำตัวพร้อมไอบกกอดกดมันที่ก็ได้เลยบกกอดตลอดมันที่ได้เลยจังก็ทำตอนก็มันมันก็จุดอ่อนตั้งตุกบันไดจะก่อนใหญ่ตาไอคลายจะยันดับนาเจี๊ยนไอจังก่อนจังก่อนจังได้ปัจจัยมาโดยไปสมุยปอนโซนสามสปรัมยำจุดเดียบอมปอนชนนิดต่างกอกกุดต่างกอกอะไรตรองนะคือในขนมแดงใดแดงอัฐปัจจัยแบบกัมพูชีได้ปรุงแดงได้จอบปรุงแดงมวยจำนวนโดยเฉพาะตระหนักรีกระเจ็ดต่างใจให้กับบันไดช้าได้มวยจำนวนทั้งเป็นไหนได้ตะบานโลยุนโลกเปลี่ยนขาดกระดาษใส่ให้เป็นต่างใจเหมือนกับบัดบังบอมปอนทรอบลือหายได้กลายดับโกลปรุงเจ็ดดาดับโกลปรุงเจ็ดดาประมาณไงบนเลยสะอาดเนาะไอ้ลูกคนสายก่อนยิงอ้าวบริเวณปะโจตะเลมันเกลถ้าจะมันเกลตะคังยุดมันเกลมาแข่งทำไมเอเวมันแป๊บไอ้ปนังไอ้ก่อนยิงก่อนหามอตรู้จะมาบังชนเกียร์จะเกิดนั่นปรุงใจนั่นเหมือนปรุงใจไอ้ปรุงใจนั่นเหมือนปรุงใจเด็กจังยังเหมือนลอยบอกเธอสเปียนหาหกสับเปลี่ยนบานเจ้าปรุงใจไหนได้แบบยังก่อนได้คู่เวลาแบบผ่องปะตัดไปมอตรู้จะเลิกไอ้คนสายคู่